ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝ, ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ, ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯏꯆꯥꯁꯦ, ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯕꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯩꯅ ꯀꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯨꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯀꯨꯁꯨꯝꯕꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯈꯥꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯨꯊꯔꯤꯕ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎꯅꯁꯨ ꯑꯇꯠ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯊꯨꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯍꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯦꯟꯅꯐꯝ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯟꯕꯒꯤꯁꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯂꯩ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ, ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯔꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ, ꯃꯆꯨ ꯌꯥꯝꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯏꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯈꯥꯡꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯈꯥꯡꯂꯛꯄ ꯆꯩꯅꯥꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯕꯗꯨꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯋꯥꯕ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯃꯩꯊꯛꯇ ꯉꯧꯕꯒ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯩꯊꯛꯇꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯔꯒ ꯊꯨꯝ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯗ ꯂꯪꯊꯕ, ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯪꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯛꯇꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯌꯣ ꯑꯁ! ꯃꯉꯛꯇ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯕꯅ꯫ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯕꯣꯛ ꯁꯥꯕꯣꯛ ꯃꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯑꯃꯒ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯅꯤ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯏ ꯐꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯕꯒ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯍꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯗꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯗꯧꯅ ꯇꯦꯛꯊꯔꯒ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯣ ꯏꯃꯥ! ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯇꯦꯛꯄ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯗꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯍꯩ, ꯅꯈꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯗꯤ ꯏ ꯉꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯄꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯄꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯄꯨꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯈꯥꯕꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯅꯤ, ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯧ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯊꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯒꯨꯂꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯒꯨꯂꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯐꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯅ ꯈꯥꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩ ꯀꯤꯖꯔꯦ, ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯈꯥꯕꯅ ꯍꯥ, ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯈꯥꯕꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯀꯤꯖꯅ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯂꯩ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯂꯩ꯫ ꯀꯅꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯕꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯈꯥꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯧꯔꯦ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯣ꯫ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯤꯠꯆꯤꯅ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯑꯣꯠꯅꯁꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯪꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫
खाबा अखोई इनावसी सिख्रताइने नंगी नक्ता लेरिदु कमायनो मान मया हिगलिसे खाबा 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 ए हातोरे खाबसु तौफम अमा खंगद्रे मबाइबु चेना कोनबिरगा कीदनबा थेंबिरे इवाई किस तौरोय आई लेरिसिदे इवाई द मोइना सोपंगमोय नसेन ठीक तौगे कैदोबगी कीरोइनो आई मामन होय कौगे को इवाई कीबु फनबा मामन मामन नेने इमा अमता कागत पिरो सना जाउबना कैदौरे नवाई कैदौरे हाइबन थोइबा तहा तहा मिपाइजना चिनसिलै कुसुमना थोइबा नवाई कैदौरगे खाबद कोलंबदु थादोकलगा नोंदाइरेमबदु मपाबुंगदा चेना कोनसिले पाबु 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 हाउ हाउ इचा कैदौरगे पाबुंगदा हायो पाबु अयम किजे पाबुंग लेरेबसिते करिगे कीदोइनो हा सेसे कीबे यादे मचागे लोटलेबा माइथोंदु खितंग इंथोकलगा नानवी नावी कुसुमगसु चेंसिलक्तुना मकोकता नानथवी नावीना इबुंगा इयाना कीजरिसी कनाना कैदौरइनो नेनेदे हायुसे नेने फुगे कुसुमना हायु हायु ननेदी मी फुबु ngambani adumna hairuvdagi नावी के खुत्तो तापाइसिलगा किरुप किरुप अकोइबदुदा येंगे नावी होइसु येंगे नोंदाइरेमबना दिने तु खाबग नक्ता लेरिबा अंगाम मचा मरु को पोहमसे थिगा मकोक याउथबा अंगाम अमगा कन कन येंगा अइगोन नोइसे अयम किजरे अमता तांथोपियो मखोइसे नावीना हा खाबसु तुंगफत ओंथोइ अदुबु कनासु लेते कुसुमसु सना जावसु नावीसुनि नोंदाइरेमबा ममि चेजेट उसिले हंदक्ति याम कीना मसादु तुफक तासिनख्रे थक थक निकना नखु चक्रो इनावा नम ता सोनुं सिद्रबा एंगोन केनबा यावगनो मुसिमुबा नंग लाकमिनरिसे पुरग चक्रो संसिलकनो एंगोन सोलकनो असुमना पंगांग गांगलंबदगी इनावुगी खोंजेलदा हौना लाउरई हातकनी इयामबु ओइरबसु हातकनी पुन्ना चप मानना कीना नोंदाइरेमबु येंगी अमुक अतोप सागे मखोल मानबा खोंजेलदा ngrang-ngrangsu nganglei tauri khongoi du yalo haraka yandaba ahibu thawai daba nongdairembugi makholna yam kina kapli kapli khumai ai dinate nupi dunane ai yalage kada de yalo haibno ai yanjarage kusumna masidi mohongamani liglai kautaba yararoi nongdairembudu fallauna kusumgi mamangda chongsilai मखोई मरीदु खंगलगा मनिंग हल्ली नोंदाइरेमबना कौनिंगो मखै कौजो अदुबुना कोइ हौजिक अइंगोद थौरी पियो कुसुमना थौरी दि करिगिनो मरम हाइद्रबदी अइ पिबा ngमोय कुसुमगी पाम्बुम अनिदु तापवाइदुना चिंगसिले अदुगा मया हिगले ममित मना चफुमु लाउथोकलगा नोंदाइरेमबना साबुक ngabukki खोंजेलदा नचानु पासे थौरी यानबा थौरी लेते लेरसु पिरोय इचा थौरी यानबसि यारो नोंदाइरेमबना ममागी मसमदु लुखमदगी लाक्तुना फोइदले अदुगा खंगिन इंथोरै कुसुम उप्रांग उपलगा तुसिले ममित ngak sangang na sauna nongdairemबदु तुसिलिबा ममागी मनाक्ता चंगसिलाई खाबना चंगसिलक्तुना मबाइबु चिंगथोइ इवाइ न अदुमाइ तौनु तौहिदि इया खाबगी खौरी चप्पि अदुगा तमना तमना थांगतपा हौइ खाबदु मखुत अनि चंगना मवाई खुत्तु इंथोकनवा लौथोकनवा होनजै अदुबु अरेमबा ताइ सोर होनबा ngमसिलक्त्रे ममित ngorong ngorong ओनखलै मखोंसु फिद्रिंग काउरै नोंदाइरेमबदि खाबगी मतौ उरगा मंगक्तु ओयेत्ता फट फट केथादुना हिगले सना जावो चेंसिलागा मचाबु इंथोकनवा होनजै अदुबु ngमदे नोंदाइरेमबना ओइना मपाबु लाक्तना इंथोरै सना जाववा मचागी कांगथोल मखोंदा सुजिंदुना लेबाक्ता इखेंग तारे मखुना थोकलिवा इखेंदु थोक्तनवा नमलगा मचाबु येंगना असुमना हाइरे इपागी बुंगो नसे नुपागी थवाई मंगबु तारे इपाना हाइरेबसे अमता ताओ नोंदाइरेमबगी नातोंदु मनम नंबगी मओंगदा सुचु नातों चिखले का हेना नमसिलकपदगी खाबु थादोरै खाबुसु पांगल अमा याउतना फदी फदाइदौना यामना वाना तारगा लै का असि खोजु लेखमगी मैखुना पुंगमम लरे का मनुंगदु लेत्रिबसि नावी खक्तनी थोंलोन सिलगा का असिगी वांगमदा माना लेरिबनी सना जाववा खाबा कुसुम अमरि नोंदाइरेमबा लोकना कना खुरई नावीसु पंथदे थोंदु सत हांगदोरै फेंसु थागले मैखु पुंबा लोइना मांखरे हन्नेंग थोरकपदा नोंदाइरेमबदु
इखेंग ओदुना फादरक तादुना लेरिवदु उरई सनाजाउना है अंगांग स्केरम तौरेने तारगा लेरिफा नोंदाइरेमबु फमुंग थांगली हिपना हिपना थगेकपसु थगेकली नोंदाइरेमवा इसे कुसुम मपालदगी कौरकपनी फलप फलप कुसुमगा नाविगदु यंगनै अदुदगी फेंगना चेंथोकी ngahaki matungdani liklai gi makhongdu thongjiladu lansinduna hek nethavaga pisum khangsuk sukthai ka sinwa thungna mamittu koro koro otuni yengi hais muruburum sole nongdairem bana ui hairi bapumba liklai su uravani tarang tarangna laison sonduna fu kamthoi somda aying visu pukri dagi ising soke torambadagi tokthok lairon sonduna fu kami hira mani mukta munavagi tangzilin kayana onsin duna khu kamnavagum vani thongjil dagi nongdairem ke manakta phamthab fawwa sida liklai gi mapangal mayeng tai khangson son thai adubu uthokte kusumna wangang gi hek torokpaga liklai makhu thangalai wangang lakanu haibgi ingitni kusumsu machin fochin jakre liklai tapna nongdairem gi makhut paiduna mihul yengi michu isali ngasai mana ukhiba mayam adu loina na thairaga aying bina pukri mapalda murmum sonduna famli budu urei iya lakchida nang hande maya krak chiknei mai hauna sawgi maongni mahaki si tapna mit pangthorei sor sangna hondoklaga iche kusum aibu ngarangna khangan birak triba karikino angang asigi phibam asuk yamna lusilam lebase aidi mangchere liklai gi akibu wahaiduna kusumgi masa pumba leithak lekha on kre liklai gi mangda tuduna mapi ira chena haijere liklai ngarang ekhoisu nangbu khangan janaba kanna honabani adubu nonglei nungsit maraktuda network tatkibani line su phangde nacha nupa asi kaithugadabano nache leifam khangde kari karamba phataba pap tawjurubagino icha animakpu asumna laknabiriba icha atonbasu khangu thakta kainaba aduga hojikna amu liklai na iche ngarang nonglei nungsit tawe hairi basibu kanam matamdano nawvisu ingangakna hangjerei inama karam matamdano nonglei nungsit tawrisibo sana jawuna numidang pung tara mathoi adwaida adu kanna churibududi akhak araw loinana khavana ha adu kandadi aisu tumdri karsu tawdena mamhan sana jawwa kusum munne yengnei liklai di khangle pumnamak kana khujin thorangno tuminna sangtrik yengkiwa mitham amada hongkidre rimstagi harawna pari thorei hannasu yengi Regional Institute of Medical Science pakna chawna tharibadu uraga machin ani du chiksinai aduga makhwangdu melaga nanga marup oiruvudai nungsikraba marup nongdairembuna warawramani soidana suktak tawraga mathwai nungaitana amuk sonjai aduk nungsiwa idem khaki inaw adugi aina changodorivasi inaw leramaroiko dapari kawbadu tararoiko mangaktu fat hairaga sorfu kamthoi hera nupa machanabu asiba macha ngaktani aikhoi loina sikhigani ahana kongi watani kuire pg adu tawringai taiwangi marup mapang pumnamak mari tatnabase mangairene chattari chatkani ngasidi ai sarang koksaw nang ngasidi nataw paribu ngai tharamo harawna gari thogdore nupa machani na thenglabusu thengna yaudrari to oi le asu lekthokani chap yungna leptuna isai hauna thilaga laivani mai lem vai dusu le hodene huran ma chatpro khangde tayal dusu manipur dang akta leite mapalam da tawlei lakta laksano stethoscope na mak samja lakhalaga hatke natraga pangthana hidak ama thajilaga monana mak hatoke gari du khangkham khami mobile du pungning chang yengi aduga pet meli tek salakpra ngaiwaki mongda makhut tan thai adubu halaktre isai du muthalaga koloina hanjin tawi kokpai oi dawani nupina chawsi okaksu chawkre pikna piwa marumna kariwa samu iroi kai nongsa dumaina kanba nupa ngaktani aduga khudang de headphone marina hena chawbu khudang pan nupina lore khong khudka loina sithakrani dada adu chage dada adu leibiu dada adu pamde dada adu pami aikhoisu harogum lakum yaudravadi atopa koi kini kigum lakum hoi yai lege tauge chasi pai di vase
मिस कॉल अनिखक लेबगी अइना स्वयं तौरसे पाइदेब मा मनाकोंग नप्रिफा मोबाइल तु तंफाक चिंथे अदुगा संगदोगा मिटकुप्तर येंगे लंचेनवा याइफवा अमदि बोइनाउदु याम यांगना गाड़ी दु नोंदाइरेमबगी थोंगालदगी थौदोखे पारी ngakchanana hana nongdairemबगी युमलोमदा लंचेनबु होइना चेतखिबदुसु येंगे पारीना हौजिकी तुबु लंचेनबनिदा अदुगा मदुना याइफवा बोइना अदुदी मखोइना थोंगालसिददि थौदोक अमा निंगसिंगलकपुगुम लंचेनबु होइना चेतखिब माइकै अदुबु वहंग अमगा लोइनना येंगे पारीना गाड़ी थौवे तयालना ममांगदा तोंगी लेंबगा नोंदाइरेमबगना मनिंगदा तोंगी तयालना थाइनगी अरिबा इसै खन खंदुना सुम थारे पारीना अनौबा अमा थारसु माना हेक्ता सिंदोइ अनिदु मखुतका फोइदनै इसैदुगी लेंबना हाय हाय हातोगे खलिरो ममांग तुंगसिलगा खोंपांगना कौथरकचनी तयालना थवा इसा सादना खुमै इबो लेमदेदा लाइमा लेंबा लेंबना मरी लेनेदे ओजा लेनेये ओजा मिंगना लेमिदुगा इसैना अरेमबा ताउ यादे hey sak mingi maka ponbro apamba ni baisa ha pon gadavani napadu hairo dudi eko ipan nawonda yongdaurak pro yongbu kamaina makha tade nongdairembagi miding du uvadagi tayal hauna nokhairaga mana ngamavani saradana nachinnarai du kumra thum yakpra borok savra chini henbra ayoma leittatle mayadu kitang kakhalaga khangi मरैसु केमता लेंदे मखुद अनिदुना खदांगदसु पाइरि नोंदाइरेमबना फरिनि लैतोंदा सरुक पांदे मतागुम चगत चगत ngangngiba इकाइबसु खंगदे वा nganglingaiदा खदांगदु सुगलकपदा मरै चिक्सनख्रबनि तयालना नंग खंगनि आया मरोन मरिदु इफाइ फाइरे nganगुसु ngamdre पारिगा लेमबगदु किखिनोइ नोंदाइरेमबदि पैथोकलगा फमी मखोइदु वाथि सुंगांगलगा थौरकपना गाड़ी अमन हेंगलागा खंगथत थचिलै तयालना हाना उरई मदु सिफम नाफम खंगोइदोइनि मरिसे ब्रेक तु लामगा मान ओइना खंगने नेले नोंदाइरेमबगा लेमबगा मांगलोमदा सादु पुलप पाइसिले पारिसु स्टर्लिंग दु उरु उरु लैथले फनकना होदरबसु मांग खमजिलैवा गाड़ी दुदा दंग थोमजिले पुमचिक ची इंगायहाक्ति चिंगलंबी ओइवना गाड़ी सुलतले मांग खमजिलकलिवा गाड़ी अदुगी मनुंगदगे लंचेनवा बोइना याइफवा अतोप नुपा अनि अमगा मखोय मंगा कुमथरै मदु हेक उवगा तयालदु मनिंगदा फट येंथोइ येंथोकलुवगा नोंदाइरेमबदु चोंथरगा लेरमी तयालना ऐ चरांग लेमबना हा काइदनो पारीना पाइख्रे नते कुमथौनि मिनाय अनिखा अहुमदुसु फनफन चोंथै नोंदाइरेमबगा लंचेनबगा अनिदु फुरित कॉलर टाप टाप पाइनै अदुगा लाक्तुना इंसिनै नोंदाइना नंगसी तौगियांग तोरि नत्रा लंचेनबना मदु खंगलिदु नंगी अफबनि ओ हिंनाइंग सागै फुदनब पामेना याम येलकनु खुद थानरादि नाथोय मचादु सिरुम नारुम हिंगनि फुदनसिरो हा अंगमबना हातोकनसिरो तौनु द्वाइना नंग ngasi ngarang khak thengnaraga mabu munbna tiklo aina sangjiraglishe high school gi matamdagini high school gi matamdagi sangbirasu yabiraktre ngarang ta thengnaba ingonda yaraise it's okay masida karino makha tana doise nupina pambidraga namai kai gelite khoi mohumda chai chijiladi nasana mongpham chijabani aingonda ngamladi mullagrang lawjona bakhangne nupane aisu nongonda ngamaga lawgani lancinbana nongdaireba mayadu krak krak chigneraga kana lawkhalai lembadu mana animuk mensili aduga khangboi lakpoi fingna hairei hokarino adu kan lawkhalidubo nongdairemba nangsu migi furitu thado adu lancenba nangsu migi du thado noi anina tonglaridu phatte tonglaganu mian machana omsilakla matamsida maitei macha noina lambida geng khotpu dawna phunava tawnu lemjade mana nganglidu tabi banate ani dusu khana sangdoktuna yengnari lancenbadu mai hona makha tarai aina mabu khutwa thina fakhibada nang namini yengaga leiba ngamgadra hanadi aina mabu thamoi sengna nungsina chenajrakpani adubu hojikte nang yesilakpudagi kalak khamanbagi huna mayak ka hena wangle wangkhalakliwa husina
mabu temsinnaraklavadi madugi daita nangini nongdairembasu nupa thokna mukhairaga lanjenbagi wahaidugi chap chaba paukhum pire nang apangbu khuding pangthokna basiam sajau aduga simasu chauthokna haivike lanjenwa naha masi kawganu nongdairembugi thawaina hinglibu makhaide nangumbana mabu sokpadi natiksu natte karigumba soklama thoklabasu nang di khudakta ai khutta naku kana saga tokai tagani sirabasu kasu kaide ma voina sokpa thengba phangjirabadi nangondagi mahakpu munbadi thokledana aina ngamba chingladro hayangmak mahakpu aina loiva nangte nongdairembuna lanchenbabu inthoklaga laktuna kaukthokre lanchenwa gari ki mamangda sujilaga makhwang sukchilaga takre adudagi onsinaduna funarei lembadi yaude mi lakpra suyengi funaribadu suyengi pakhatfana fidring kochen cheli wasu haiwa tokte noibu khanagano as kawrini nongdairemwa nang south ki hero onba kayam kuirage khongpa khotum amata changdre tawrsiune furit kase phadra pura puri south ki hero ne as maila jenba haisu handene phadi figai thudek padona kawrga thilabasibo adum hugale taya pari tu minoibo sinaba tare lambini kaina kari lambino tumit phau he paide pairoine ningtham thanate as ayoba as sire nakhang gaire kanana khut tharak lebnu khangde nakhangdu kinna thilai paktharaga kanna anavdu khangle ayo as ai sire ima ai nakhang gaire kamai tawduno sibo aso yam naba sibo ai sire lengjumdagi tap paire lembuna kanano ha tayalna lembabu lengol salaga nakhang pomlibadu yengi ai kanglam chenba nangnadi kaidubda nakhang pomiba lembana hokhanaba yaudrusune khutumgi sarukti thungbire nakoi me maraktagi hendorakpa kinna nakhang sida duk ayo tayal ka pariga su sitha nokchari nongdairembadi nokte sauna gari da kakhatuna famkhre lanchenbana mamai mamet ikai kaina khodombi singla laure oi nongdairemba pangal saktina nangna ibu ngamlabasu angamba pambaina nathwai laugani napunsiro nungaifum khangdana lenaba ina singani khangunang tayal ga pariga suklaga saurangna na yenglubudadi panthadana chatkre makhoina chatkivaga tayal du karan hore ai gari sidi puko kope yerumako khotga chaw pamujaba aikoi panthaudu ahing ani hum tumaroi sor phawa kamchadamni machu ko khinina pakhatchabani taya lohedana lawai lemphusida japan wargi japan wai matum ta dore oh parina yare ikai halanu aigisu nangna singju sakai thugai rirudi sel namthi kai paisilaga lesing tara kun khak puthoga asibok semba pamuradi sijagro lembana hokko na sinaro aibu refrigerator manakta khara thura pubiro thawduk asi ningsinglubudagi panthade mobile kadu thawai kidre nongdairem ki manak yeurakle thamari manga mapung pharabani laktaba unakidava awonwa ahongbu mayama leirambagum tingak mangak nana changak chai khoju lekhamanamna yumge koibudu sin thungna sandokle lighting bagi mami sukta tadava yumasina lighting gi potlamna wai chairami inawgi saktamda lei pareng hok theliba photo du uraga thamoi tanik chai inawa leirumga doi voi bakhalle adubu hanadagi changthok changsin tawrakpana nongdairemgi ka tamna ka khalai sanajawbu ukfida makhong sokna khurumjai aduga babu nacha laksere nongdairembu pare ichalai noivu khara toina su mara udana asuk kuina bulaktava hauna bro nangi marupki matau yengula nongliknava khonjelna paribu oklaga nongdairemgi kada punsinbirei pari masa pumba tu khyau chungi oiramleva nongdairemgi matau aduna phamung aduda masamana ifafa miyeng nayeng akibagi masakni suktharaga khongthang makhol thoktana changsilai pungongakna khutnik laga nongdairemgi lengjumda tapna thami aduga atap khonjelna nongdairemba yam pakhatchana nongdairemvana pari khutu ta faraga wakacharei pare ai am kizre
ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯀꯣꯏꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯇꯨ ꯅꯃꯛꯏꯕ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯅꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯝꯃꯦ ꯅꯝꯊꯤꯗ꯭ꯔꯣꯕ ꯑꯩ ꯀꯥꯛꯃꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯝꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯅꯝꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯋꯦ ꯀꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯦ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯕꯨꯠ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯨꯝꯕꯤꯌꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯛꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯁꯨ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯃꯤꯠꯂꯨꯗ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯂꯤꯄꯨꯟꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕꯣ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯂꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯕꯨ ꯏꯈꯦꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯅꯤꯡꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯛꯆꯥꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅ ꯈꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯨꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯄꯟꯊꯗꯦ ꯁꯠ ꯌꯥꯊꯣꯔꯛꯏ ꯆꯥꯁꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈ꯭ꯌꯥ ꯆꯤꯛꯏ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯤꯡꯕꯗꯤ ꯁꯤꯡꯂꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯈꯤꯇ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨꯛꯊꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯎ ꯅꯃꯥ ꯂꯩ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯅꯃꯥꯗꯤ ꯅꯅꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦꯀꯣ ꯇꯐꯤꯡ ꯆꯦꯟꯖꯈꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯋꯥꯍꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯧ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯏꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯅꯤꯠ 10ꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯔꯦ ꯄꯨꯛ ꯅꯥꯏꯌꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯌꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯦ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯉꯦꯛ ꯐꯝꯂꯛꯏ ꯃꯤꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯍꯟꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯠꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯨ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯈꯦꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯃꯅꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯝꯊꯤ ꯎꯕꯗꯁꯨ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯕꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯨꯒ ꯑꯣꯠꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯣꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯟꯕ ꯅꯪ ꯈꯥꯕꯒꯅꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯌꯥꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯒꯦ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯤꯡꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯦ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯐꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯅꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ರೆ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨꯁꯨ ꯁꯨꯝꯕꯤꯔꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯤꯠꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯟ ꯁꯨꯛꯐꯪ ꯐꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯏꯟ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ
ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒ ꯏꯆꯟꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕ ꯁꯥꯎꯅꯕ ꯂꯩꯅꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯟ ꯐꯪꯍꯟꯗꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯎꯪꯈꯠꯅꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯟ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯁꯦꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯦꯅ ꯇꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯅꯈꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯐꯪꯕꯁꯤꯗ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯄꯣꯌꯣꯠ ꯑꯣꯠꯂꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯂꯦꯞꯇꯣꯞꯀ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯀꯣꯜ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯆꯦꯞ ꯆꯥꯠ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛ ꯃꯦꯁꯦꯟꯖꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯁꯇꯥꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯇꯦꯛꯁ ꯐꯥꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯦ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯀꯨꯞꯅ ꯀꯣꯛ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯥꯗꯩ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯗꯌꯥꯜꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯗꯌꯥꯜ ꯐꯣꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ ꯋꯥꯎ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔꯕꯨ ꯁꯪꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯩꯗ ꯅꯦꯠꯂꯤꯔꯣ ꯈꯠꯅꯅꯤꯡꯉꯛꯄꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯛꯄꯩꯔꯣ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯈꯠꯅꯕꯒ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯄꯥꯟꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯆꯪꯗꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯗꯌꯥꯜ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯆꯣꯏꯗꯨ ꯗꯌꯥꯜꯁꯨ ꯀꯥꯔꯟ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯧꯅꯗꯦ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔꯛꯑꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯩ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯣꯟꯁꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯣꯜ ꯇꯧ ꯇꯧꯒꯦ ꯄꯥꯏꯌꯨ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯏ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯣꯂꯥꯡ ꯑꯣꯠꯁꯥꯕꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛꯇꯨꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯛꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯑꯥꯏ ꯀ꯭ꯔꯤꯁꯅ ꯀꯨꯆꯨ ꯏꯔꯪ ꯀꯥꯔꯛꯑꯕꯣ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯌꯣꯡꯂꯣ ꯅꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯟꯐꯔꯦꯟꯁꯀ ꯊꯥꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯆꯔꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯄꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯐꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯗꯌꯥ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯗꯌꯥꯜꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯨꯝ ꯀꯣꯛ ꯆꯨꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯋꯥ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯨꯡ 1 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯑꯦꯌꯔꯄꯣꯔꯠꯇ ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯅꯣꯏ ꯖꯄꯥꯟꯅ ꯆꯩꯕꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯩꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯄꯥꯟꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯒꯦ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯑꯗꯧꯅꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯣꯀꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯅꯗꯕꯤ ꯑꯣꯀꯦ ꯁꯣꯏꯅꯗꯕꯤ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯄꯨꯡ 94 ꯁꯥꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯗꯌꯥꯜꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯤꯀꯦꯠ ꯊꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯃꯤꯠ ꯀꯛꯂꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯃꯟ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯉꯥꯎ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯅꯩꯗ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯨ ꯇꯐꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯑꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗꯨ ꯃꯁꯝ ꯄꯨꯟꯈꯠꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯈꯥꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯦ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯃꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯠ ꯂꯧꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯅꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ ꯄꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯨ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒꯅ ꯑꯦꯌꯔꯄꯣꯔꯠꯇ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯕꯒ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯨꯡ 1:30 ꯇꯥꯔꯝꯃꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯠ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯩ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯗꯌꯥꯜꯗꯨ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯌꯥ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯄꯣꯛꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯗꯌꯥꯜ ꯅꯥꯆꯨꯡꯕꯤꯗꯦ ꯈꯧꯖꯥꯎꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯣ ꯊꯦꯡꯊꯔꯛꯄꯩ ꯆꯩꯔꯥꯛꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯔꯣ ꯍꯥ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯁꯤꯡꯂꯤꯁꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯕ
ट्रैफिक लाइट तेता तेता थानवा नंबुल तुरेना परफ्यूम होइवा प्राइवेट वेहिकल की पार्किंग लेतवा हाँ लंबी की नाकन नाकंदा अहिंग चुप्पा वेहिकल खांबा इम्फाल सिटी बु स्मार्ट सिटी नि खलगा हिंगबनोइना मैथै पुंग चनदना कानाना चनदोइनो थौरु लाउमिनाय लेम्बना इस खितंग द वंगांग लोइ ओइखिने अनिदु अमुक्सु यंगने अहुमदु मखा मरे येनरे गाड़ी मनुंगदुदा दुम पारीना ओए मैते मचागे हौनवी एरोप्लेन तेता तेता अमुक अनिरक तोंगलबदि इम्फाल ओइ उरक्तबदु तौननेबो चेंगसाइ फमदु पुंगचाइ चाइनि अयो सक्ता खुदम पिबनिने मतम सोइबगी इकाइगे लेते नपुंसीदु एरोप्लेन तोंग फंगदना सीदौरबनि नंग लेम्वा मचिन खुमगा नोए पारीना कदोबुइ तोंजदोइवा तोंजनिंगदे खोइ फंगदी फंगदना तोंजनिंगदब सारदना डॉक्टर अपटपौ नपारो मखेत मरो कलक प्रो कले कलकपन लोरे खंगनि नंग नादनारो नंगोंद लायंग बिगदब तयाल नतेने मी एम्स के डॉक्टर ना लायंग हंदोइवा मणिपुर की डॉक्टर बु डॉक्टरो गुवाहाटी की नर्स नि हेना खंगहैबो हेनबनि पारीदु तिंग सोगलै खोइदौ थितपनसु याद्रे नंग केम चौखटवा खंगहैबो मचानोबा मणिपुर असु याम सिथरिसे हा तौनु हे दुगुंबैबो फरसु फत्रसु सना लेवा गोल्डलैंड द ज्वेल ऑफ इंडिया पंक्सी सिथगनु नसान नसागी नखोंदा सिंजंग यानसिनजगनु रिम्स फरसु फत्रबसु एम्स के थाक यौरदौरबनि हौनु नंग यामना तयालदो मखों कथिलगा नोक्थोरकले लेमबदि नोंदाइरेमबा याउद्रबनिना तुमिन्ना बाबोब ओइरे पारी गाड़ी थौरिबदु सुई गाड़ी मनुंगदुदा मरे येना लाकपना युम यौरकले नोंदाइरेमबगी सुमांग यौबगा तयाल योंजाउदु मंगाई चोंथखि युमदुगी मांगोल हेक उबगा इनावबो हाना ममित संक्रिक उरै हेगलमगा माइथोंदु स्वाइ मांखि तामुतया नंगसु ओखाक्सु मुइबु अमुबु लेत्र मतमसिदा ए अफ्रीका के मैमदुदी करिनो बिहारी मैमदुना तंदलो अंगांगना कई खंगेन गांगजरिनो अमुबु ऐसे नुपीने तुखै गाउरसे तुरमने गाउबु ओइरमोय मुबुदुदा लाइमु ओइरबनिंगदना कीदना चेन के तौजबदा खुदी थिजिनबगी ओइरमगनि हाय मसिसु मयामबदै तादेनि इमा कुसुमगा पाबुंग सनाजावगी मचानिसे शेर फलागा ओलग पोकपजानि मचिन मनाव मरै तौनखिबदु निंसिंगलै तयालगी मिल्लु अनिमक पिरांगना तनिक तनिक इमाइ चोलवा इपाकुम पुमथन थनख्रे मनाव नुंसिबगी मैना थमोय नुंदा उमखलिवा इहुल अदुना मिल्लु अनिदगी पिरांग मरिक खरा लैमाइ तमना चेंथरई पारिगा लेमबगना तयालगी लेंजुमदा कन्ना फाइसिलै थमोय फाजिलु हाइबगी इंगितनि मखोय अनिगिदु तयालसु मपीदु फतै थोई अदुदगी मखोय अहुमदु मखोल अमा ताबदगी चेंसिलै युमयाइ मक्तदा नोंदाइरेमबु सन इरोइदौना खाबगा सनाजावगना मखों मखुद पुंदुना फारमी नोंदाइरेमबना माबु थादोकपिनबा हौना लाउरमी खोंग्राइ चन्ना फमलिबि लिकलाइगी ममांगदुदा थांग तेन येतुमना लेंसिलबा मियोइबगी मितम इ ओरो थोकलिबा सा मकोक अमसु खिंदुना थमी अमुक याइंगांग पुमनमक लंग अहिंगबा अमना कोइसिलगा थमी कुसुमगा नाउविगना लिकलाइना हाइरकपदु पीरी अदुगा थोइनुना कमदौरी मखुत्तु ngaksangang इखेंगना पुमलुपलुप येतुमना लेंसिलबा मितम अदुबु अमुक पाइसिन अमुक थादोक तौरी नोंदाइरेमबदु माकी मरुप अहुमबु हेक उबमक्तदा मित ngaksangang हुमांगना पुंगलुपलुप असाउ खंबि मैहौना माबु कन्विनवा हाइजरई तया पारी लेवा आइबु पुलबसे थादो आइबु फत्रबसिंग असि मखुतगी कन्बियो अकोइबसे अकीब सक्तमना योमले असिबु मी परेंग इदाक थलैरे मखोइना आइबु याम ओले आइबु नुसिरबो थादो हाइबनि पाबु खाबा थादो कन्ना मोए माना कन्ना मुक्पगा लिकलाइ हामुक याइंगंदु अचाक मैरक्ता लंगसिले नोंदाइरेमबा आयो चैना खांगना हौना लावी मसा पुंबदु मैना चाकथेकपगा मानै तौरिब मतवदु हक्चांगी मफम खरदसु खामगतपु उरै मखोंग मखुद पुनसिलिबा मफमदसु इ थोकले माना नाथोकनबा मुक खोटवा तौबदगी पारिगा लेमबगदी उरबसु चंगसिनसि कदाय चंगसिलोइसि कदाय तौदुना लैरे मखोइगी मरुपि मतौसु येंबा ngamdre नोंदाइरेमबना तया अयम वारे सिमना हालदी एबो मुक्तकलो खांबगे पांगल वांगमा लानख्रे तयालदु होचिनख्रे अदुगा खाबगा मपाबुंग सनाजावबु इंथोकलगा महाके मरुपु पुलिवा अदु थादोई लेमबगा पारिगसु चेंसिलागा तयालना इंथोकपदगी तुरवा सनाजावबु अमदि खाबबु होगतपिरि लेमबना पवो सोपिब्रा
ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯉꯛꯇ ꯃꯈꯥꯏ ꯇꯌꯥꯜꯗꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯗꯁꯨ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯈꯥꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯐꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯚꯥꯏ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯋꯥꯔꯕꯅ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯏꯟꯕꯗ ꯈꯥꯕ ꯕꯣꯝ ꯇꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯊꯦꯡꯉꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯇꯌꯥꯜ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯛꯄ ꯊꯦꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯇꯌꯥꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯐꯝꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯇꯣꯏ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯨꯜꯂꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯔꯣꯏ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯇꯌꯥꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯌꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯄꯨꯜꯂꯁꯤꯔꯣ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯨ ꯄꯨꯜꯂꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯇꯨꯝꯄꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯤ ꯊꯔꯛ ꯈꯨꯡꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯇꯌꯥꯜꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯧꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯌꯥꯜ ꯍꯟꯗꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯨꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯅꯤ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯍꯩꯊꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯑꯒ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯆꯣꯏꯍꯥꯁꯤꯅ ꯊꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯌꯥꯜꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯋꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯇꯌꯥꯜ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯇꯌꯥꯜꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕꯣꯏ ꯆꯩꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯇꯌꯥꯜ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯁꯤꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯌꯥꯀꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯇꯌꯥꯜ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯝꯍꯟꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯊꯧꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯗꯣꯏꯅꯤ ꯇꯌꯥꯜ ꯍꯟꯊꯔꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯁꯨ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯊꯤꯡꯒꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯅ ꯇꯌꯥꯜꯕꯨ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯇꯌꯥꯜꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯁꯨꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯇꯌꯥꯜ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯒꯅꯨ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯁꯥꯒꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯒꯦ ꯍꯥ ꯄ꯭ꯔꯕꯞ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯈꯥꯕ ꯅꯋꯥꯏꯕꯨ ꯄꯨꯜꯂꯨ ꯇꯌꯥꯜ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇꯁꯨ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯕ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯋꯥꯏꯕꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯄꯨꯜꯂꯨ ꯂꯥꯎ ꯈꯥꯕꯅ ꯇꯌꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯨꯟꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯕꯨꯁꯨ ꯀꯤ ꯇꯌꯥꯜꯕꯨꯁꯨ ꯀꯤꯖꯩ ꯈꯥꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯟ ꯀꯂꯞꯅ ꯇꯌꯥꯜꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯍꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯍꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯗ ꯂꯪꯖꯕ ꯇꯦꯛꯁꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯇꯤꯛꯅꯗꯅ ꯄꯤꯛꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯥꯒꯅꯨ ꯅꯪ ꯅꯔꯨ ꯇꯤꯡꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣꯏ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯇꯤꯡꯉꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕꯁꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯊꯧꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯅꯤ ꯇꯦꯛꯁꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯤ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯌꯥꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯤ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯈꯥꯝꯍꯧꯏ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯦ ꯃꯔꯥ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯦ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯅꯦ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯒ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯦ ꯇꯌꯥꯜꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒꯁꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ ꯇꯊꯤ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯆꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝꯕꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯖꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯣ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯇꯌꯥꯜ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ
ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥꯟꯅꯄꯥꯗ ꯇꯧꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯆꯠꯅꯗꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯒ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯅ ꯌꯦꯠꯄꯤꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯒꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯇꯌꯥꯜꯁꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒꯗꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯨꯠ ꯐꯦꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯨꯞꯄꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯊꯧ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯧ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯇꯌꯥꯜꯗꯤ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯕꯤꯗꯦ ꯅꯣꯀ꯭ꯔꯦꯝ ꯍꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯁꯨ ꯐꯨꯔꯁꯨꯅꯦ ꯁꯨꯀꯟꯅ ꯍꯜꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯩꯕꯕꯨ ꯈꯣꯏꯈꯥ ꯂꯤꯡꯈꯥ ꯊꯥꯕꯤꯗꯧ ꯅꯆꯥ ꯇꯌꯥꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯆꯥꯇꯅ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯦ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯍꯤꯡ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯀꯟꯅ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯁꯥꯕꯨꯡ ꯁꯥꯕꯨꯡ ꯇꯨꯈꯣꯡꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯉꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯥꯍꯨꯟ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯍꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯕु ꯁꯣꯟꯊꯍꯟꯕ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯃꯅꯤꯜ ꯋꯪ ꯋꯪ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯎꯕ ꯉꯝꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯌꯥꯜꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯈꯥꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯇꯃꯛ ꯎꯍꯜꯂꯒ ꯅꯣꯛꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯏ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯧ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯔꯛꯇ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯊꯛ ꯂꯩꯈꯥ ꯊꯛ ꯈꯥ ꯅꯤꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧ ꯀꯨꯏꯊꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯋꯥꯟꯊꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯦꯝꯕ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯍꯤꯞꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯌꯥꯜꯗꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯋꯥꯁꯨ ꯂꯧꯕꯤꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯇꯌꯥꯜ ꯇꯥꯒ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯌꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ ꯉꯥꯡꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯋꯥꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯜꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯅꯨꯀꯣ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯐꯥꯎ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯗꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ ꯇꯌꯥꯜꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯏ ꯁꯧꯟ ꯇꯣꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯆꯩꯔꯤꯗꯨ ꯁꯃꯨ ꯃꯊꯨꯟ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯋꯥꯔꯒ ꯇꯣꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯌꯦꯇꯨꯝꯒ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯃꯤꯇꯝꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯇꯌꯥ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯌꯥꯜꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯏ ꯇꯌꯥꯜ ꯃꯉꯛ ꯄꯩꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯈꯠꯂꯒ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯦꯇꯨꯝꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯑꯒ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯇꯌꯥꯜꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯇꯌꯥꯜꯁꯨ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯑꯣ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯁꯝꯕꯜ ꯋꯥꯡꯃꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯆꯛ ꯉꯥꯆꯛ ꯁꯥꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯀꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯊꯣꯏꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯀꯤꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯨꯁꯝ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯐꯤ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯑꯁꯥꯎ ꯐꯥꯊꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯏꯅꯝꯃ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯤ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥ ꯇꯥꯁꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯃꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯒ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯥꯝꯕ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯄꯨꯔꯥ ꯀꯣꯟꯁꯦꯡꯅꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯟꯅꯈꯤ ꯇꯌꯥꯜ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯂꯪꯈꯠꯄ ꯈꯪꯍꯦꯟ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯡꯀꯣꯏ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯨꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯛꯊꯔꯒ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯏ ꯍꯩꯒꯠꯃꯟꯗꯅ ꯀꯧꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯪ ꯑꯍꯤꯡꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯇꯥꯈꯠꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯌꯥ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯪ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ
Ayung ngantana Sanajauva yum amagi sumangda gari khami. Yum asi adukki matik wang chawi. Thangai sengna sel paiva selyam puthokpa achau asang samnava imung amani. Sangga chauvugi manungda masing thabada yauriba yumni. Sanajauva kitang masadu ituk-tuk thai. Karige yumsigi yumbu oiriva tayalgi mapai bungo thoiva thaba ingkhang tauva misak nate. Subu nomba kanva tungsilva siengi mamal khangbuda natana marok sing leivada singthanarakpani inkhalakpadagi hauna mapa mapuna lau ingkhol machet amata thambiramba nate masagi humang mamaltana asigumba fivamde yaunava khongfam chetna leptuna honajarakpani Sanajauvuti mapa mapuna thambiramba lauri yumfamdagi samna mafai amata lepsinba ngamjidribani masina maram oi khong thangjinvada ikaiba pokse adubu pumnamak thadoktuna thamlamlaga yum adugi mangol tamna changsilai Kokthoknava naite thoivadu khudai ama siat pumyat kumba furit ama let icham chamna thorai harau tayamna Sanajaubu taramna uklai marup Sanajauwa yauwirak letana aidi pakhatjarurabani lengbira aroidrana kakhatpiro ahoi khitang thengdokre warovinu marup matam soiva yadava thoivani aduna sengdoklivani Sanajaubugi se khongup lauthoki haiduna nonthai madu uvada thoivana maro Lauthokpiruranu adum kakhatpiro mitopsu natana man haijerabasu Sanajauva khongup lauthoklamlaga changminarei tayalga mama nganthoiga hana famduna Sanajaubu ngairami thoivana maru lingsinbiro Sanajauva tapna famthai tayaldu kapning kapmang tau mathoi adukki mati nungaitana tasilaga fami nganthoina ingna tapna achamba harauba maithong puraduna chala lai nganthoina chapaise ta Sanajauba haijavugi wani thoivda hanapi aduga Sanajauvuda amu Sanajauvuna icha tayalgidi nganthoina tayalgi makokta nanthaviraga ingna khumlai angaubase ngarangdagi karimata chaw yadri ta Sanajauwa mama kusumna cheri ena warauriba mama da oina jarinida kusumgi matauga nganthoigi matauga anaiva isinga aruva laijaga khenavagum hainingai litana khenare nganthoina oiriva taurio maong matau apumba mapuroivgi afamba aningba makha ponani leirang pambi amabu semsaba haivasi leikhong somliva mapu aduki hen fadrava thabakni adu Sanajauvudi mahaki loina vivu maning ka hena tamhanvana nupi oivigi gun machet amata fawva yaudre amadi chendre Sanajauvuna taya namabu sauganu nangi marupki matau aduna anghaubi oiravani thoivna madu hek palakpaga wa thabat samjilai marup Sanajauva icha nongdairemwagi oiriv matau loina ngamna khangle aduna hojik aiga nacha tayalga nachalga punna misak ama unarusi manabu thaujan biravadi ichage anavase soidana fagani Sanajauvusu machage anava fagani hairakpadagi maithongdu nganthokche ichanupidi ichanupidi irang khara pame aduna keba tamba kanna chatli khangde karam thoklagadaba maru ngaiviramu ai fi hongjarakige aduga chatho urase panthava kanade mapa ai ama ichau chauno leiringai ichana adumaina awawa khangba yabrani hekta lai oire maru mayang takhaigani tasilaga famlamba tayaldo fanjong khalai aduga mapa bu chena konsili khajaidu da chupi japan khutwaijage thoivadu makoidu tana nokche asumna punna athapa chinglo lalaga chatpa loyalam amada khongsalai makhoi maridu apikpa loyalam asigi mahuksaga sagonaraga leifa phibam kaya amana makhoi marigi thawai hakchang pumba ngamna khun macha asina loina chingsinkhre tayalde makhut ani du taknai ichan thengnava asini mana ningjeriwa makokta karimata changde ichan gwari amuktang sanajage asimadi chap yungna khalaga laibani makoina laklivasi ayingbigi manaktani kusumna mamang thakta laklamwa duna karibu thoklagadava mara leijidava makoida ayingbina asau pumba haitharakadoribra kumha yengba haibuduni mafamdu yauraduna thoivana mang thana changai hanadagi tinava loinabagi maongni yam khangna mi pareng sana ngairidugi marakta phami sana halsu imungdagi thorai thoibabu uvuga harauna kaujere itau thoiba natro onthokna thajakhidre somda oina lengsinbiro thoivana ahoi ita gari sembadi thokpiraroidra
ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤꯒꯦ ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯔꯕꯣ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯑꯇꯩꯅ ꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯎꯍꯧꯔꯦ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯤꯅꯠ ꯀꯨꯟꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕ ꯁꯣꯝꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯎꯍꯣꯏ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯇꯌꯥꯜꯗꯤ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯆꯦꯞꯊ ꯆꯦꯞꯊ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯇꯌꯥꯜꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯩ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯗꯅ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯨꯛꯊꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯌꯥꯜꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯏ ꯇꯌꯥꯜ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯔꯛꯏ ꯁꯨꯛꯇꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯇꯌꯥꯜ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯎꯝꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯇꯨꯡꯄꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯄꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯩ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯅꯊꯧ ꯇꯧꯔꯨꯁꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯧꯅꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯌꯧꯕꯤꯔꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯇꯌꯥꯜꯁꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯑꯩ ꯏꯌꯨꯝꯅꯦ ꯋꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯏꯖꯠ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯩ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯔꯁꯦ ꯁꯝꯅꯔꯔꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯨꯛꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯣꯜꯂꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯈꯣꯡꯗꯥꯕꯤꯔꯛꯏꯕꯅꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯏꯊꯣꯡ ꯈꯨꯟꯗꯣꯡꯕ ꯃꯤꯅ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯏ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯏꯪ ꯇꯞꯄ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯤꯆꯩ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯣꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯑꯩ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯥꯝꯕꯁꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯍꯜꯕꯨ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯝꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯅꯦꯝ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯪꯖꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯛꯆꯒꯦ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯜꯂꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯛꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯈꯔ ꯐꯥꯊꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯛꯄ ꯃꯆꯨ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯂꯛꯏ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯊꯔꯝꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯩ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯕꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯃꯥꯡꯆꯥ ꯐꯤꯃꯥꯡ ꯁꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯉꯝꯃꯣꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯁꯔꯧ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯂꯦꯡꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯗꯥ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯀꯥꯍꯠꯂꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯌꯥꯜꯗꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯏꯔꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯌꯥꯜꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯥꯎꯕ ꯅꯆꯤ ꯆꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯪꯕ ꯇꯥꯕꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯌꯥꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯕꯨ
hanglaklꯤꯕ adugi maramna kari wang hena thorakle nauvna tamutaya ichi hangakanu karigino ai khangde henawa nang aingonda walot kanu ai khoina khangdaba kari thogdok thokibale madu khanglaga kaidoge haino amung mafam si laaga yumai thadokpigi hairo kanana kanagi yumai thaga doriwa ha nauwa nang dada nongdari mubu nungsidrabo ma khawjik siba changba tamba ngamdrabane ima aingbi amadi nachi changi mating yaudana ma kanba ngamra seva nang tamotaya khurmusu khurmagi kari thogdok thokhiba yauge nang di khanglamgani nachi gi matungda mami gum inarga leiwa natro nangde nauwaso angang oijabagi saujabagi wani ma ke dada nongdari mupudi thamoi sengna nungsijabani aduna dayalna thembuda kusum laambagi wari haidorai tamotaya dada nongdari magi ima khoi asida laame dayal ngakna ha thoibuga sana jawbuga yengnai kusumgi magun khangwana ngan thoidu machin mensinje dayalna naubugi lengjumdu pairaga hayune nang dadagi imana kari kari nganglamino nauba naubusu sitnana amata chithadana tamai tamutaya dadana fariduga makhoi imadudi pura hingchabine engondasu yam thina lawai macha amot pa kaina cherame ima ingbidasu amaivini laibung khuding nupa thambani aduna ichebu mapa ma thongmaram khangdana puomgani ima oibu pamjade pukache dada nongdaire mase semjille jajat nganglame ima ga ichegana dada se pharaga ngauhalle khanbu male ima busu lamcha nairibe amagum law khongduna nganglame ichena mahaki mamo oidui saru hu thaga sini thori yani kaina su matin ga su yam silame churung kani kaina tayaldo wakhal pop tare nawbu tapna thadore nawvna tamutaya dadadu kyam kannarino taya momonok laga nang dada kaisu toroida nawa phaladoine kaisu khalun nawwa ado nakoi chedi nang dada bu saubro nawvna saubne amuk hana dada ga unaro haikibane aikoi chedi saukhadi yam sathibane phari khai aduk phabagi wane ichena amuk hana dada nongdare babu ngakpi gani haibudi ai thajade tamotaya moi mamadu halu ga hairadine ai khwati na hatkani madui nupidu lamchadura moye wangang sangang zuko yam chade adui numitu ma ai gi khutta siramdo kitang watpane sana jawbudi thoibuga ngan thoigi ga mamangda ikaibna mai ngang sangang le mang tharaga gam gam chatke thoibugi yumdani sana jawpa makhun masa prok prok the kusumna mahakki wa amtasu tadana tarumiwa thavagado nupi warfungamdawa nupa ama oina adukki mati ikaire thoibugi mamangda thoivana sana jawbuge haigatliba mihul adubu tapna phatharai maru wakhal khachitang phathabiyo aina phathagadoriwa wakhal sibu karina maru mina mahakpu hingna thabiraklibudu leibak macha tabugine ngasidi ai mayak sengna khangi ima pabungna hinglingai nupi warakpa ngamdawa nupadi mirak changwada manga leiktawa ikaiba chopatana saruk oivani hairambadu kayada chumkraba wafamno thoivana kusumna tawramlibasi phatte marup asuk fakrava amaivi amabu mana icha nongdairembase mahakna natravadi kanbu sukngam ngamoi mase aigi thajabani sana jawpa mapi irachena haijirei hojik kaidogani marupna mahakpu asuk yam thajabagi maram sina karigino thoivana marup nacha tayalse maksu nongdairemban tawriba sidagi hena sathina layong khangdana naramlibane lakna fanaba ngamdribane yamna wana nongdairembana hairakpadagi mayum chatuna nasa ase layeng khibagi phara ibani tayalna layong khangdana nakhibagi wari khara lirei wakhal fanayam tarasu fana hai savani nupa hai sidi nupani nupi mayam koiv langba tawi athengvada nupi amagi kolka khibaga amaga amuk wari sana sanaduna thorai thavalsu adukki matik phai omchaknaba matam oivana hakchit langbadu adukki matik nungaiva poaduna tayal wari gi mondada thonga lana thorai matik khara chelaga khong oi pukri oi tova amagi mapalda hova upambi aduda ngathaduna uduki mana adu lamlamtuna wari kana sanari as loire henangsu nungsi haibisibu kayam lobu wadawna ko khaibi yadro mamal yam kaliko ugi masadu lamlamduna sanavada mi makut ama tharak yanthare
Tayaldi warituda wakal oide mi makutu thokkan thoi kaino ngak to wari sana basida amti yalakanu chu makha nok nok tuna amuk wari sanai Tayal se hai chao asida palambane pire ivado lawraga chi aduga jaga jaga saiba horai mahak mathanta laaga mangonda hai heklaga pire iva mioi asi kananu karino yengwi vnate mana tawrivasi lairamira khangpote korino inu sarisibu manam maha ma inam nami kol ka khivdagi wakhalai lokthoglaga yengwada mioivagi khunawvi oirami oima laktan langthomaga chengi tawfta khudi thijilaga uprang upsilaga tukhi Taya phokogole marang turang tawfa mi manba ma uthaktuda yongdona chongchongduna kakhatkhe kananu nang hogatuna atopa mi ama leiwainingduna uthaktuda yengkhali usa khuding leileidu yengi kanasu ude Tayalna langtrik langwa mit amana mabu chadogi yengai masu masapumba tu khyau chungi kuini yengsinba su ngamdre taivang mioiwa oireroi wakhal tawjaraktuna akoivadu amuktang yengamaga mayum yognaba chelai thaval farava ahinga tuda leirak adusu kanamata chatte ngasai thorakpada panglap lap khidava mafamni adubu hida kiravade machi lengdabugum chap manare sor thavet thavet su hole tung hanna hanna yeng yengduna chelakpada miyoi amada donglongna thengjile kanan aibu thatbigano kaidore nupa macha Tayal kibdu khangfa phai chenkhat kiwa mihol pumba fathaje Tamo asida masa khangdaba miyoi ma uthakta tonga lehore kadai dano hairisibo khong mapalgi uyung makhongdani ha awoi bro amukta chatminarusi kaigino tamo inaw nupado adwai chatkibani halakhaude kharaga haina mafam oire inaw isu ithanta chatpa nungaitre chatminarusiba Tayal su hoi haiduna lakminare pumchi khiksi leiraksi makhoi ani su wa machet am tangangnade uyung makhongdi yofuga uthak aduda yengkhalle kanasu leite masitadi kanasu leite na ina Tayal mana ngasai ukhiwa mafam aduda koyeng yengi karisu leivagi samil phangdre makok khotuna lithore punga ngakre mana lakminariwa midu yengi mana fana yengbudasu midu leitre koichi thirabasu phangdre khong adugi isingdu makhol thoglai chabuk chabuk laurei Tayalna tamo isingduda kaidoribano chalasnaw ising makhol aduna nupadu leiraboi ningi tapna changsile mana changsilubudadi ising makhol thoklambadu tumin leikre karimta tadre mobile lawthoga torch thalaga yengi tamo lakminaribadu masa khangbanate miyoibagi khudong thiwa haisinabu yosila avadi littuna hingbu ngamde ising adugi makhol tarak travada Tayal uyung makhong adugi manakta chatki tawi khanghaute ahuba makhol ama tarai Tayal su phat yengi marang turangwa akibagi saktam amana amuksu mabu mit kuptana munna michana na yengami arang mamamituga mobile gi torch anidu yeshina kivada Tayal maklap thak thak ning lawusu ngamde angamba thona pumba khomjinduna mafam adu thadoklaga chenkina vkhonare makhong adusu afa pun tawugum phugtuna thangbu ngamde yengu bo khuding arangba mitki mit ngakta ngaikre namduna makhong faridu kauthoklamlaga chelai uyung makhong adu hek yowuga usa amadagi masam sangwa nupi amagi ihingna hing thangwa masadu yungna Tayalgi mamai mapa chapchana yungtharai Tayal amuktang hauna lawramlaga mafam aduda wakhal tadana dumak lepthakre mama mapa machenupidi karisu khangjedana adum ningaidana tumjari phana chawkhalabasu amamba thengwada chathokpada mibu oigera laibu oigera ayet apan piwa tatana yawdubnate tinkhet lai khetwasu phatte mathangi anganwa ayukne thoivan machabu hudokpa changai hai karino thong hangina mabu aina hudoktrabadi yahodabani Tayal nungtigidi mapana hudokpa thawaina ngairambani Japan ya haiduna hauna lawrakadoini aduga chongsilaktoiwa thoivasu adumna machana chongsilaktrabada mapukningdu tayangta soyopoi nungaitre masadu yamna machabu koikau kauduna thijai lotli voisu khali adubu mana fana kaurabasu kumaktre masi angangsibu kadai tana chachkrabano call tawduna yengi mobile dusu switch off hairei
ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯍꯩ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯤꯡꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯩ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯐꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯕꯒꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯤꯡꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤꯕꯨ ꯍꯣ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯛꯅꯒꯦ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯅꯗꯥꯏ ꯑꯉꯝꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯐꯅ ꯉꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯗꯌꯥꯜꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯟꯕ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯪꯅꯔꯦ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ ꯁ꯭ꯋꯤꯆ ꯑꯣꯐ ꯂꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯗꯌꯥꯜ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯊꯩ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯌꯥꯎꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯎꯌꯨꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯀꯤꯒꯟꯕ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯇꯝꯅꯩ ꯕꯨꯠꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯀꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯖꯩ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯈꯪꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯁ ꯍꯧꯔꯛꯑꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯎꯌꯨꯡ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇꯨ ꯐꯤꯕꯨꯟ ꯅꯝꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯅ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯤꯅ ꯀꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯅꯨꯀꯣ ꯃꯇꯤꯟꯗꯨ ꯌꯣꯠꯂꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯄꯩꯅ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯤ ꯎꯌꯨꯡ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯗꯌꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯈꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯂꯤꯈꯨꯟ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯤꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯒꯤ ꯂꯣꯀꯦꯁꯟꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯣꯛꯂꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯆꯧ ꯑꯁꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯛꯆꯤꯟꯅꯁꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯕ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯦ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯛꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯔꯨꯞ ꯗꯌꯥꯜꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯛꯏ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠꯁꯨ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯡꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯣ ꯍꯥ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯙꯨꯞ ꯃꯩꯔꯥ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯪꯖꯒꯦ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯩ ꯀꯧꯖꯦꯡ ꯍꯔꯧꯒꯤ ꯃꯦꯡꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯨ ꯇꯌꯥꯡ ꯇꯁꯣꯏꯕ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯗꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯊꯥ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯣꯜꯂꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯦ ꯃꯋꯥ ꯂꯥꯛꯏꯀꯁꯦ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯗꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯇ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯟꯖꯥ ꯃꯤꯟꯖꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯌꯥ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯑꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯅꯣ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯎꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯊꯣꯛ ꯇꯤꯟꯊꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯟ ꯁꯨꯡꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯗꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯍꯨꯔꯨ ꯍꯨꯔꯨ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯕ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅꯤ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯆꯨ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯀꯨꯌꯣꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯗꯨꯅ
ꯑꯄꯨꯡ ꯑꯁꯥ ꯃꯅꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯝꯂꯕꯁꯨ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯤꯟꯕꯣꯡ ꯑꯣꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯅ ꯂꯥꯛꯅꯩ꯫ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯋꯥꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯅꯩ꯫ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯩ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯄꯤꯖꯕ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯍꯟꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯔꯣꯛ ꯊꯣꯔꯣꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯂꯦꯝꯕ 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 ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯦꯝꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯟꯁꯤꯔꯣ? ꯆꯩꯔꯛꯇꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯣꯏꯔꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ? ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯒꯗꯕꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗꯨꯐꯥꯎ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯉꯒ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯨꯟꯅ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯁꯨ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯐꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯈꯪꯍꯟꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯅꯤꯜ ꯋꯪ ꯋꯪ ꯀꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯨ ꯇꯔꯦꯠ ꯆꯧꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯌꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯁꯝ ꯑꯃꯅ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯏ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯌꯨ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯕꯣꯝ ꯇꯨꯊꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯁꯣꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯔꯤꯕ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯐꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒꯅ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯀꯞꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯤ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤꯗ ꯑꯄꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯌꯨꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯕꯤꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯛꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕꯁꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯅ ꯎꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯍꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯒꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠ ꯂꯥꯡꯅ ꯉꯥꯎꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯑꯃꯥꯏ ꯁꯤꯂꯣꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯐꯩꯒꯥꯛ ꯐꯩꯅ ꯉꯥꯛꯂꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯅꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯧꯕꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯊꯧꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯅꯩ꯫ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤꯜꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯀꯣꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯎꯀꯨꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯒꯣꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯪꯊꯦꯛ ꯊꯦꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯐꯥ ꯐꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯖꯩ꯫
ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ 7 ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯡ ꯆꯣꯂꯣꯟ ꯇꯧꯕ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅꯤ ꯎꯔꯤꯕꯗꯨ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕ ꯅꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯥꯎꯟ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯨ ꯄꯟꯊꯗꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯅꯦꯠꯄꯒ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ 7ꯇꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯀꯨꯏꯂꯣꯂꯣꯠꯄ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯛꯇꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯄꯣꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯁꯣꯠ ꯄꯦꯛ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯗꯒꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯈꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯅꯤ? ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯄ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜꯁꯤꯡ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯠ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ 7 ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯎꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯛꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯇꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯛꯊꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯖꯗꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯈꯨꯠꯀ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯥꯏꯀꯣꯊꯤ 32 ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯁꯣꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯤꯔꯦꯅꯤꯡ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯄꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯆꯞꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ, ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ, ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎꯁꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯏꯆꯥ ꯍꯤꯡꯂꯤꯌꯦ, ꯏꯆꯥ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯂꯦꯟ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯤꯠ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯁꯨꯛꯇꯛ ꯇꯧꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ "ꯂꯦꯝꯕ!" ꯈꯥꯝꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ "ꯅꯠꯇꯦ!" ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ "ꯄꯥꯔꯤ!" ꯃꯈꯨꯠ ꯐꯥꯒꯦ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯈꯪꯌꯩ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡꯁꯥꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯦꯠꯅ ꯅꯦꯠꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯒ ꯈꯥꯛꯅ ꯈꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯤꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯅꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ "ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯎ." ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯈꯔ ꯐꯣꯏꯗꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯨ ꯐꯨ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯁꯝꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ "ꯁꯝꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯠꯂꯒ ꯌꯦꯜꯂꯨ꯫ ꯇꯥꯍꯧꯍꯟꯗꯅꯕꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯧ꯫ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯇꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯄꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ, ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ, ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ." ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯔꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯗꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯅꯥꯍꯦꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯄꯨꯝꯅꯤꯡ ꯅꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯍꯦꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯌꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ-ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯣꯏꯗꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯛꯅ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯪꯊꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯇꯌꯥꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ
ꯅꯥꯍꯦꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅ ꯅꯥꯍꯦꯔꯤ ꯅꯥꯍꯦꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯎꯄꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯁꯥꯗ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗꯗꯅ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯆꯦꯠꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯅꯦꯠꯄ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯋꯥꯖꯔꯕꯁꯨ ꯇꯌꯥꯜ ꯐꯪꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯋꯥꯠꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯀꯟꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯨꯛꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯨꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯅꯦꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯨꯏ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯐꯂꯞ ꯐꯂꯞ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯐꯤꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯀꯥꯎꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯥꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯖꯕ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯌꯥꯜ ꯐꯪꯕ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯅꯣꯀ꯭ꯔꯦꯝ ꯍꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯑꯔꯩꯕꯤ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯗꯧꯅ ꯈꯣꯡꯉꯛꯏ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯍꯜꯂꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯡꯈꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯎꯄꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯌꯥꯜꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯜꯂꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯌꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯌꯥꯜ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯈꯪꯍꯥꯞ ꯍꯥꯞꯂꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯆꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯨꯅꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯗꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯠ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯨꯗꯠꯂꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯉꯝꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯍꯜꯂꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯏ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯦ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯝꯂꯦ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯀꯣꯟꯈꯠꯄꯤꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯤ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯈꯥꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗꯧꯔꯦ ꯇꯌꯥꯜ ꯐꯪꯕꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯒꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯕꯨꯛ ꯆꯕꯨꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯟꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯅꯥꯆꯨꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯅꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯧ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯔꯛꯂꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯅꯃꯤꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯇꯪ ꯏꯃꯥ ꯄꯟꯊꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒ ꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯇꯌꯥꯜꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯇꯕꯒꯤ ꯁꯣꯟꯗꯝ ꯅꯥꯗꯝꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ
Pabo, Max Tayal nati, Launam lang Taglefane. Madu hek hairubadagi, Akoi Vaduda, Musin Muva, Marang Turangva, Lin Gumbama, Mareng Mareng Koichachali. Una wana mayam amasu, Makoi Tamna Sichilai. Mid Wisinduna, Kut Kalaga Kangi. Nungsit Lep Kivaga, Tapna Mid Noiduna, Mid Pangnare. Panglakpaga, Amamba Maraktuda, Langtrik Langba, Tarau Tarauva, Midna, Makoi Bumunna Munna, Yanglami. Makoi Aki Matawadu, Uraga, Mayangak to Uhalaga, Kegna Noi. Kajik Karaka, Nokanate, Hauna Hona Nok Livani. Aying Bina Hiram Vadagi, Matung Inna, Makoi Mitchena Wisin, Manamen Sinduna, Kankre. Aying Visu, Uyung Makong Adugi, Manakta, Hector Sangsinde, Nongdariam Vavu, Kamlagang Hak Lepi, Akoi Vadu, Karitorokadagi, Mahak Yingi, Pumchikchi, Achikpa Aduna, Yamna Tapna, Ungzi Makol, Jing Lauva, Chat Patari, Lapna Chalam Vadagi, Karakrasum Naksilai, Naksilakliva Makai, Saum Sukali, Nupigi Makolda, Haraunasu, Noi, Aduga, Kapsu Kapli, Chong Faduna Sanavagi, Maungi Tauriva, Nongdariam Vadu, Aying Bigi Marumda, Kitang Naksina, Lepche, Tavalgi Mangal Aduda, Masa Udravasu, Masamana, Ifa Favi, Nupi Amagi, Mami Mayak Sengna, Tari, Kananavu, Kiroi Taurivano, Tauriv Matawadu, Aying Bina, Hai, Hando, Nakoi Gimanggi, Koyum Lai Ekoiga, Mugna Bahibese, Tauhi Betabonate, Nakoi Natik Nayasu, Jamhan Bai Pamde, Karigino, Tatan Taibum Visinda, Nakoi Atat Akamletana, Aki Kang, JB Siting Piriva, Adu Yamatik Lay Nahagna, Oning Bu Onbangamba, Nahagna, Karigilanjadava, Mida Olivano, Nahag, Eki Asawa se, Akanava, Honorivase, Kahelakano, Lakat Pungam Latravati, Layamaratinba, Pangdanane, Nahak Wana Kamjani. Fazina Hairavasu, Tade, Anam Adukimatikali, Tayalbu, Jelivalayasi, Aying Bisu, Sukan Hande, Mokwangi Liva, Laifi Adu, Frankali, Fi Adu, Hekan Vaka, Kung Adugi, Isingdu, Ipom Naina, Trok, Torvana Madagi, Torvana Mada, Hangat Handa, Kana Yasile, Itak Ipom Aduna, Lemvasu, Kong Adudagi Laktuna, Uyung Makong Aduda, Langkalai, Asiba Amagum, Tumpak Taduna Laikre, Ising Ipom Adu, Punata Silaga, Wang na Atia Pakna, Machintung Kalaga, Wang Kalaki, Aying Bisu, Siam Saduna Lay, Wang Kaliva, Ising Adu Pulak, Aying Vika, Nungdariam Gada, Pamjilai, Aying na, Aying Vina, Mahaki Makwang Adudagi, Loktora Iva, Fi Aduna, Kalagangai, Ising Marik Ama Fawahek, Laymaida, Taramdana, Kong Aduda Dumak, Hajinke, Adudagi, Aying Vina, Nungdariam Vu, Kut Samduna, Uyung Makong Adu, Chapchana Pusili, Ahan Viyang Katpamatamdade, Karisu Kanasu, Laivu Ude, Adubo, Aying Vina, Pairiva Laifi Aduna, Uyung Panfi Aduda, Yetsile, Hek Yetsin Vaka, Tayaldu, Mayakava Kanduna, Yung Nanantare, Laifi Adugi, Manak Yorom Daida, Tayal Chaplepi, Numit Ani Kaktang, Tiva Fangdraga, Ta Ama Ani Chara Taktavdona, Mayang Kangtrikangi, I Tangdre, Saruda, Unsana Kuble. Nongdariam Vana Tayalbu, Tapna Mapi Ira, Chena, Lauta Viraga, Tampakta, Hipta Hali, Aying Visu, Lai Asibu, Mati Fonghalaro Ninkre, Uyung Pamvi Asigi, Maku Machet Ama, Fakle, Aduga, Laifi Aduda, Yesili, Aduga, Laimai the Tariva, Lembabu Hana, Lairol Ahumlak, Sonduna, Lavailem Fududa, Kambadagi, Hanagum, Wakalakle, Adudagi Amok, Mayang Kang Siliva, Tayalbu, Wakalamuk Tahali, Tayalgi, Ikeng Pumba, Patravlai Aduna, Chupkravani, Asuna Tayalgi Punsi, Kanviki, Layetin Yet, Tautunava, Kana Honaviki. Wari Asi, Livaloidapada, Toivana, Sanajawa, Amaivi Ayingbi, Masamaksune, Patravlai Adu, Haktinana, Mayok Naruvagi, Ta Amachupna, Amai Silon Chatpangam Kide, Ana Layong Kangdana, Kariamata Chada Hakta, Nakivani, Mahak Navagi Maram, Icha Tayalgi, Chuptokiva, Ikeng Apumba, Mahak Masagisu, Usintorambagini, Asiyona Tamoy Chauravi Amaivi Amana, Matau Karamna, Marupki Imumbu, Mutnava Mangnava Silamgani, Amukta Kantabiu. Sanajauva, Achumba Aranva, Mayak Sing Nakangba, Mioyamani, Toivana Liriva, Wari Adu, Aranbadi Oidre, Mahak Tazare, Adubu, Mahaki Makokta, Wangama, Torai, Sanajauvana. Karimaram Laivagino, Aiginupi Kusumna, Aying Big Manaka Chaliva. Migi Mama Machavu, Machanufa Fai Hecta Hairuva, Ichanong Darian Babura, Parivase, Aduga,
icha inawbura ai chamamnare ai khanghandana mahakna asuk lekha taba thabak pangthoklamba mahakki kari karamba aningba leibadagino achaw aramna thumhatlavi mahakni ai khangdaba natene wari asida yawriba ichen hairibi nupi macha asiga aigi icha anisiga kari mari leinariba aduga thoinu liklai ki thodangna kari aina oirisina kari matau icha anigi maralna kari kanana kari ki asuna tawhaliba thoibisu wafamasi kari dagi oirakpa yabage khalambani khanba yaba khalabasu chamamnaba khajikti poi ichen hairibi angang nupi macha asiga nongdairembaga mari tasengna leinaramgadra jingnarabasu achumba asengbu maha khangdri angang maselgi marakta kari kari thokdok thokpa makhoina loina khangba natabanina chamamnariba thodok asi mapa ama oirubana macha tayalda dak he khangbasu ngamdraduna nganthoida ingit pirei hangu haibagi maongni nganthoidi nupini mamani maramasina macha ga koinadana loinava wa dongdong ngangnava hainava ngamnai macha khudimak mapadagi mama oibana hena naksinba heli achetpa aronba wari kaya ama mama macha wari linai mapa apokpadadi sini hainade anamba macha oibu khudimakna nganthoina imagi tayal nama kusumna kari maramgi amaivi ayingbigi manakta chatliba kanana kanabuno misum leiwa tawriba nangna akhangba khudimak ikai ki thadoktuna aikhoibu khanghalu nangna walu lavadi nagi marukki punsi kari oigani khanthau amaivi liklaibu nangna yaningdabagi maram karigino mayek sengna aikhoida hayu tayal machin kangkhatpa kithi kirumpokche sanajawbu lurakna yengjai mediang adu uvada sanajawbusu wakhal tare tayaldu mahak kire haiba maramasina momon noktuna haire tayal ipabu kiribadu kiganu ai karisu hairoine nangi marupu kannava asengba du hayu tayal machin mare ifa phajinduna makut kana faisina duna haire ima amai vaying bige machanupi ichenga nongdairebuga mari leine masi khanglakpadagi ima kusumna yaningdraduna amai vaying bige manakta chatpa soidana wairamgani ima aikhoisu khangde college ki freshers meet nubita khangkibani numit aduda matau karamna makoina khanglakhiwa haibadu tayalna tapna tamjarei college ki freshers meet numine mahiru ayamba college karaknai pangthokliwa program sing adubu saruk yariwa amasung mamanavi singbu pungning thogatpasu yauri yong mayam yubi munavada langba adudagi tadana koilau lauwa koichong chongbusu yawi tuminna kuma yengbusu yawi kana amana masak matau fajava nupa uvra uradi irang hujingi khanwa nupi su yauri kitang fashion haiwa setpa chawa tanapa ama uvaga makhoi masel juja taunai nupa singsu adu mangai henade masak matau fajavi nupi yauvra koyeng yengi makhoi hek ubaga mobile number piyu giri taktoini nungsi khangde nungside khangde chanabi ama oiravani mobile number launava koi tanavani ikai sangoi hangwa povasu yauri khudka samnaraga maninga phamkhairaga wari chikthanabasu kongayamani thoram pangthokliba duda pungning changwadi chada 2% yoba wana thokani tangkhai amadi mobile metlaga laikravani chatlikai nungaijava mahairoisu pendri fawba hangat handa chatnari canteen da changni khangde changningde khangde jagat saisinava auwa noknava wathi sunava maha amani asumna mayam leinari sigi marakta lemba tayal ichan sanathoi chanthoi nungsi makhoisu multipurpose hall amagi kachin oirapna wathi suri inawu khabugasu angang oine yausili aduga sanathoidi college asi tamde ichan hoina puraga laivani phagi oi kai oi wathi subuda inawuna sanathoibu kana laknari na koina na ingit kaya ama tawri sanathoisu adum mana thokpu khumi wathi surambadagi makhoigi matau yenglaga ataidu wawa mapukpai thinoi anidu wathi ngangnaba sum henjalai khara mana sanathoigi mi changchangi aduga khara mana inawuna angang ahal lobu yade karamba chana bilege nungsibadabu angang hal khaibrane chehi mana bungakta koina dawni leibrane mi nupana oparama hanbadi yarga nupina class amakhak henbadi kai yaroi chanabi noknarasu isa yanarga lorina trothoi khavana balo he asimadi ayaningi
Iche Sanathoi, Yabiru Inovda. Sanathoina, Tanning de Kaba, Nung Siorokaniko, Jay Chavda, Hando Saida. Hey, Jahi Sudan Irang Toba, Kanaga Yanarino. Aigananga Yanari City. Nangonda Napan Hybro. Hera, I know Jig Ipalaki had a dinang copcani. Migi Mapa, Palawanguko. Pale, Kaduki Habuna, Nang Napalaki Haraka, and Hazabito one bro. Sakta Magna Puramayan Tuyan. On Brass Wanda, Ibunga, Namacha, Se, Nachi Waige. College Sidagi, Nasuna Manapi, Mapacha Bama Kalu, Nacheni Pagi, Hainabige. As Yaro Dudi. Anidu Marikani Nari, Mayam Dusu Wawanokli. Tanjatu da Tayalgi Kolai. Tayal called Vaikale. Hello? Ay, Cookchangone, multipurpose hold the lake. Tauradauni. Pare, Leramo. Goldo Fatkai, Aduga. Lemba, Canary Nisi Senaramono. Nang Kaida. O Itulai, Unaruge. Santoina. Siningadi Hauronang. Tayalna. Sininge Hatopiro. Noktana Chinchachatke. Sanatoina. Hey, Angang Laidava, Nakazaiduda, Wownavatar ora. Inovana. Tau Hai Nading a sign. Nati Karigilunga, Natau Electana, Colesi Laga, Ayunga Holisia. Nang la amdradi, Aina Nang Ura, Nang Udradi, Nang one Gaura. Nasi Vani Canarisi, Kanagi Maralo, Hayo. Sanatoina, Maida, Masiang Angse, Ay Nangons in the doctor. Wagam Tangzero, Yamhinadre. Hainare, Kitangare, Davidivo, Hogot Piravo, King a Kainaga, I hope Doctorini. Haimama, Machin Marie Queensi, Ikai Kukangase. Ichandi, Wantanoe, Nungsidi, Carva Levigi, Pagna Nocte, Lemvasu Levuka, Jantoina Tayalga, Kana Tex Tanari, Nupi Unavani Hairambaduke. Ichana Kana Nogledo, Lanchenvana, Kotpun Sinaraga, Tawai Tana Yangai, Yaifava, Buenausu, no Ogale, Entoi, Toivi, Fajavi, Taptaga Ketaraga, Makoi Henva, Kanasu Lake Rabamatagum, Tekalaga Changsile. Hentoina, Lachinva, Natintara Kaniko, Kari Kuyengno. Yaifavana, Matin Davdi Hendoctana, Mamicha, Jongtokitare, Kana Pakapide. Toivina, Nati, Kiam Hazana Urageva, Nangni Yingidu. Boynauna, Koidabu, Koidaradi, Table Madam Nusi Haiduni Toivi, Yongsak Pucharavadi, Sirasuya Jare Kanjava, Mi Bari the late of Nate. Pazavina, Chume Dubudi, a Koisu, no passing se, Tirasuna, Selu Piradi, Nusidrasu, Nusiadum. Antoina Lanchenba, Yaremi, Koinune, Nupidu Tumsin Kitone. Ichandu, Kitang Handoi, Marayana Ramba, Anidusu, Tumin Lake, Nungsi, Chantoi Sanatoi, Amadi, Ichan Pulap, Ichan Bungak Topagi Monda, Lepi, Lemva, Kava, Inava, Makoi Humama Lepi, Lemvagi Injet of Joe Mato, Koleski Mivum Kuding the Kangi. Maramasina Lanchin Buhoina, Lemba Bukarisu, Tosavide, Adubu, Kavadi, Hek Henjila Ava, Pudanarage, Chap Yungna, Singaga Lake. Lanchenva Matin Kujo Sile, Aduga, Ichan Gimanakta, Yamnak Nachang Nungsina, Kaino, Lefamo Shamla Risibu Ubidrabo. Chantoina, Kari to Enat of the Sarino, King of Kudingi, Hainade, Kitando Pigadra. Sanatoina, Kanano Sivo. Noin Hike, where live da Mammy the Kosaba, Bakang Parafova, Martin Oro Tai Hava, Nupaduru Assisa. Mane, Oi, Rumal Karale Bidange, Nangi Waridi, Adum Tava, Ado, Nasapti, Nasikatoye. Boynauna, Nakogisha Lanchenva, Kut Fatalaga, Wang Lakano Havagimone, Boynausu, Machin Kangum Sile, Lanchenva, Mangaktu, Kitang Pairap, Nupi Maridugi, Mangda, Lepe, Aduga. Oh. Nakoidi Agi Maram the Wariga Sanari Wada. Ya, Akaiva Gasulate, Madam di Chansa, Agi Wina, Luhong to the load of Volavani, Agi Maramda Afafata Naina Via. Ichana, Aigananga Luhonganiti, Kanana Hariba. Aina, Lanchinvana Hariba. Hainat of Kono Amanoe, Mitusu, Nakandi Yangi. Lanchenvasu, Ikaiva Kangva Mina Tavanina. Aina Nangale Mina Pamisia. Nang nasarasu kaya kana haikradune aisu nangse tukache hangoi hainade yaningde aigi mangda lepkanu kaya kana haikradudi nang nupine wajaw ngangno pharaga lobungam bunu pani phada phau hairine nang na igi khudang pairakpuduni ngairise yam pa hening wani ne ko khaivu kedoge
yaning yaning nahan makai aingonda yasinadri oire nangise ichan muklaga makutu haifet lanchen bada insile aduga soktang so khudang se na punsigi hogat pa gamdana wa thabak tawge nupi se kari ni khangi ha nangna khudum chale farabani kaina ai nangoda leibidaw manbro ijat davi kok thonggai lawruga nungai ne yum pandana leithokadoi wa apangbe nupi tana ijat manglabani imang ani sujaningde pamjadaba nupada leirasu ichandi adugumba nupi du nate pamdaba nupada nusiba sasinaraga leimidu saru sijakini ngamoidaba wangang nuichan aidi ngamoidaba wangang te ngamgadaba khaktani khallagane ngangjeise nanguma nupa chinthibdu nate nange adugumba thamoi sengba pukchel chetpa mataw adudani aina nangsa thadokpa nathaiba ngamjidrise nangna ibu mirera ise high school tamingai matamdagini ikaiba kaya ama nangkhre hojik phawwa nungsib mayeng sungta tade aisu nangse high school matamdagi sungpam pamde hojik su adum pamde matungda su sungpam pamwa nang khangi ko hena dum uningdaba henjile karina nangi namai ikai khangdaba lujidaba lamje sajatuna ichan khanglaw law re ichan sanathoi nungsi amadi chanthoi khangi lanjenwana nang napal yam tongole nupina napal tobusi fatabani haigalib nangaktu leithat pangambal lanjenwani kawdo fai ichana ai napal tore nga khaigale nang kaidoge hebno nupana khoi khakta apama khanbe yabro nupi khoi gisu apama khanbugi hakle nang tapphana torbasu ai chetpi gadab leite ai nang saina haikre haigalle khalifa ai ngakse leithaningabasu leithalu aya pide yaifabadu mong hadana tungdagi lanjenbabu mathau hapai hera lanjenwa ko khudang pairo nang khudang pairaga coaching chinglu pibu karam nufana hana yingingdoino thajigi maithongda mahing kahan bayavni lembana oina tap oktuna monli monli khumai mahing karava thaja mahakbu taibang khuding nungtigi yengnai thamoi bu senglava atopa nupa kayana khudang paiduna chingba khaknatana sagai olu ravi halaktuna leiva mau fawa lausinba ngamba nupa leibani kawda fai boinauna lembanang bu mau logi khaliro laibakta tamlam labadi tangai fadna ai mau loro posiyai loro mau loro konang mau sabi lau duisaru thangai siengna mau lobuna phatro ai wakal se lanbru lanchenba lanchenbana o lemba nangise ai gise tana javani soidan lorni haivnate laisavi singsu nupi masing khangdana loina vanupa lau duisaru nupi thirava nupada leivana faida asisu faiko lanchenbana lemba hentoina nan khaidi narol thokta dainangbo lembana thoktabana te aise matang matam yengaga wangang java kai haitare mi fataba sa fataba thegdaradi chin leise maring hekta chatpa dunani lanchenbana nangna haisinadi ai khoisi mi fatabane khabana nasana khangjadro nupa thokna khumai lanchenbada natte loina khabu yengai khaba chungfiran chana fallaga muklaga lepame lanchenwa pisum nama hairap inkhale aduga khabagi manakta makhong thangi hek tobuga nongdairemwa phut phauchilei mana lepibado khaba madi lanchenwaga michanariwa adugi mayai chabu chapchanani ani duka ubibanate lembabu munna maya higalaga yengi inawadi ngasai khai ituk tuk tharurabani adubu tekhalai karige mayamba lae lanchenwa hoina khabada karisu tobu ngamaroi khanbagini khabasu mathamoi khanglumlumjai lembasu adumangai hairap cheptharaga lanjenbabu karemnabagi mino amanoksile parisu tayalsu yoksile sanathoido pari uvdagi nungsigi tungda satlaisile parina cheptharaga yengi sauramba lanjenva yauna pula paridi yengai aduga muksu sanathoina lotliva dusu yengi khanage tawrambadu aniduna pungkaw kawhankhre paridu mamit mana lauthoi prap changsilai makhwangadu satmelaga nabunga haikidane ngasai ha kari thirano migi marumduda huranbia asoibu wahigi khudong chawa lauraga onkhallaga mari yetpa haibisi aranba migi thawongni maramasina sanathoisu parigi asoiwa khudong chawa fangkhre lolambadagi nachungbide khudombidu parigi laibakta tak insile aina noina pana pugi maral huran khraba khumune mi mya mamangsida aibu huran bi hekta haibadi nang kari natik lei ha parina na pathorai masa lohotlaga ha ni kongsia nate nang aingonda kari hairam ge ba
nachin do khumne por huran bakha huran baching bro ha nachin gadu thijin naraga aingon taklam dana hural ga chatfa adusu aina ngakta mateng pangbiu ai ware hairine ba aduga iren jana nupa kok thong amana ikoi koisilaga holtat asida leramine ba nang da halaga lore ma bada maski nupia ai bu thoi woi da saradana tong ko do ba nakuna sa kayo kono phat amuk ichen gi marumda chensin ke parisu sausinai ni sana thoina mabu gijabadu uda nupa thoe mina khalamani khaladuna mathanda chautok arei makai sukto aga sana thoi bi yenge nungsina kaino pariya sana thoi si tum singi batare kari khuyeng chaingno mi ki dana lolaba sibu asum sauri tu tandra khangde lembasu khanghaude fanchong silai makhuttu wangna thangalaga saptra mada kari tandrai de noi masen chap manab ya bro asumba ro na thok hurana lagi thabaksi tawminaram doini ima hinchaba khangine parina khangamni itap tapana wasina chongchilak pase chanthoi do tungdagi litsilai aduga muklaga kaino noi nupan hekta luhongdringai chawhanya bro lon huran khara chattare noina chatpana yaba ikhoina chatpana yadaba doctor nangdi sida chatni sana thoida han haibro nangbu anaba thadok ya de hai khidai ninga sai mobile daga de hojik lepi mafam sibu OPD gi ward lo natraga karino amukta khangjege dana tayalna hey pari nachin rai du hen ganu naya ku than thoidu chongthongna ba khupak sina thajani lukham duda chanthoina kari haiba hujiki do nana tadro kari haiba ba na hujiki do saurapna yengi tayalsu haikai haidokluga khumpham khangdabagi lukham du suru nalagle pariga lembuga nokthorei maram chadana nokpududa kari khale atai dudi parina nupa thokpadi tayalda loi leire lembana hagi setbro khongrau cholam nemu onsinaraga noi nupi singdusu machin khumlaga noi taya ngantana ira lanjadana chope nupa loina thokna vududa masu thokpa sarubani adubu nupi nuksivasi mana khara hen khramale mangonda wari loisile inawvasu adum khangjare mayamba pariga sanathoiga mari leinai nungsi manglan sangna sagatnava yumpham thonwa hudringai isingi chauna yumpham adu thumjin kivagi awawa mayoknava adugum inawvasu khudakta nungsi lambi asida khudi thire tan ikai kaina mayam marak aduda henthoidu nongdai remwagi mangda lepsilai loina pulap ani duda mityeng amuk tare nongdai remwa maithong khangan ngan thorei chinwal du nokfet tawna lepi mit anokwa khurak tawwa mit ani duna henthoibu choithoktana yengi henthoisu nongdai remwagi mataw asida thamoi mathum marang haurei ikai ki loina hundoga hangai kaigi nong asidi ai ubudu momono isina sak phajakhravi awat apa leitravi nupi leisabi amana aigi mitmang sida chongsilaga ahibu yenglawada harautradi kadaida karam matamda harau phongdokani aidi lembana charang tayala mari parina lembagi machindu mention ki nongdai remwa ngasidi lila ama sanadore ani dudi khajiktang da wakhal tare aduna lembadu fajilini yetanawa thoiviga fajaviga ngakne yengnei yaifabasu khudang thangatuna gari yengi chumida yamngale ai mangmangbunate taiwangne ai mina ursi taiwangne boinaw masagi mamaida khopak thajinje us mi uvrana koyeng yengi kanasu yengbudi yenglamdre henthoigi pukning wakhal irang langkhre ai ubasi harawe asina tro nangise harau bu khaknate pukning wakhal si inong nok thoe lanchen vadi noksu nokte harau bu staude sawu sunate chumdring ani du sangdoga yengi henthoina o ado ngasi se nahan khai kai man manade ana wakhal ka khanbra nongdai remwa makhut ani du fikau da humjili lengjum ani du inkhalaga mangak tu nomi wakhal anauba macha khar khale khali wakhal do khangjebagi ayaba leiragadi ikhoisu khangjahoge kaigadro kaide yai kuina kanasu khangandana lona semgotchaba nungsi mari amabu keku phonglage sambal chena khajinduna aigi thamoi leikolda maning tamna angawulam henna pakhang amatana mediang karan chenbu ngamdanawa haina humna leika fanna sathalage aina nungsi jarivi mahakado yaifavadu sorkam thoi pura tarang malang amada leibuga manare boinausu humai kanu humjari
ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯆꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯤꯠ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯖꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯒ ꯍꯣꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯁꯦꯡꯕꯤ ꯏꯪꯂꯕ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯕꯨ ꯗ ꯅꯥꯏꯇꯤꯡꯒꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯧ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯅ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯕ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯏꯀꯥꯏ ꯏꯀꯤ ꯄꯜ ꯂꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯀꯣꯏꯂꯣꯠ ꯂꯣꯠꯄꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯧꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯖꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯡꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯅꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯏꯃꯤꯠꯅꯁꯨ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯇꯧꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪꯂꯛꯇꯒꯤ ꯆꯤꯅꯤ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯏꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯍꯦꯛꯄ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ इमिच्छिना पेन उजव फंगजरे तयाल मचिंदु चिक्सिने नोकप खांगबदा पारीना गायबद कलो ngayak ngaire chini champragi tingkhangna tana tana yokkadaba tayalna hainam leinam lakta athoiba chini champragi nungsi leinamna thamoigi leirang leina pumba khuendoba parina phana singboi khanbani mai hen thoi haisi tayalna adugadi pura puri lola oirami gadha nupi apangbi pari amadi tayal yengnai machin chupai thoi nongdairembana makha tare ai si matam kuina sanga chana chana tumlure patjaida tanik tanik laisa tamlivi leina chamani palna yom livi thambal mahakpu laikhokta tangjelin yelamgani akiba poktuna na koina na akoiba torwana duda koichat chatuna laithore masigidama nanghaibu waraunuko hentoina kaidawagi warau jadoino laisa tamlingai leina joidringai lairang inakta yowiraklise masi mukpenjaba leitre ai bungai buda choktharawa na hakpu mikup amata oirasu momono khanjage khanane khongpham chena leblubani henthoi du harawagi pandon lomle masa pumba ithak irangna laksin punsinba ngamjadre henthoi na nungdairemba hau ngasi se kari numino ngasi se ekhoi ani ke nakande ichana mata humduda onsilaga khangai haire chalasira sana thoina chase ai swaida leningdre nungsina pura kainomni carbon dioxide mayamna wai chaire adusu hautaba mayamgi chanthoina aidi kokama ingawngawai bu pukase thuk thuk lawe calendar mathak makha olam doini soidana ichandu fet launa leithoga chatke nongdairemwa paisilaga ichan gi mangda lepi ichan mitpaina sauni yengi aduga thaidoga chatke tawe nongdairemwana nokmi thachile adusu hanjin hanjin sum lambi thatpadagi ichan chatke torambadu lepaga leikre khut ani du punchinaraga sauningna nongdairembabu yengi mitsu suktak tawe ichana sauri matik nongdairemwa higatpa lepte tayal pari lemwa ngasi nongdairembagi matausi karino sukhang khangdre college asigi mahiroi sunate pariga nongdairembagadi adubu toina college asida lai minasu kari tamlino kari taurino kemta khangnade mana thokpa khumi pari budi medical tamli khangnai makhoi mari high school amadi higher secondary loina pulai adubu college ti punde pariga nongdairembaga phairaga lehobani makhoi su ngasi ga numit asi makok ti khattana ngaukhulai bani nungsi chanthoi sanathoi ahumdu ting sokle changsilaga nongdairembabu jingthoke tawe ahumduna sat mai nupidu thachilaga thami ngasai makai ayona haraurava henthoi masadu ikai nungsiana rai nongdairemgi maongsi mabu usitava karemnava latnava oina laukre mamit ikhengtana nongdairembabu yengi henthoi ikai piribasi lanchenbabu ikai pibuga khenava leite karigi makhoi luna tinab marupni ichana kai pamge nongdairembana nang namitu kothorona imai phanabu nungaire kothokpiro ikaiba sukhang khangdabro nang imana pokpadagi ikaiba khangnabra si yauroktre hando yare adudi
ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯊꯧ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯟꯅꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯊꯧ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯅꯤ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯩ ꯐꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯇꯉꯥꯡ ꯇꯊꯣꯠ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯣꯒ ꯉꯥꯡ ꯁꯥꯔꯤꯅꯦ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯣ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯃꯤꯁ ꯏꯆꯟ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯈꯨꯀꯥꯎꯗ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯎꯅꯤ ꯅꯃꯤꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯅꯤ ꯈꯪꯗꯁꯥꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯐꯥꯎꯇ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯊꯤꯟꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯤꯜꯍꯟꯖꯒꯦ ꯆꯔꯥꯡꯀꯣꯛꯐꯥ ꯅꯪ ꯁꯤꯅꯤꯍꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯉꯁꯤ ꯏꯅ ꯏ ꯀꯥꯕꯅꯦ ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯣꯏ ꯈꯣꯠꯇꯠꯁꯅꯤ ꯅꯁꯝ ꯆꯞꯌꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯍꯧꯔꯤꯗꯨ ꯐꯣꯏꯗꯠꯂꯗꯤꯕ ꯁꯔꯕꯅꯥꯁ ꯁꯥꯅꯤ ꯍꯩ ꯆꯔꯤꯇꯠ ꯐꯣꯏꯕꯤꯔꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯣꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯐꯣꯏꯗꯠꯂꯨ ꯅꯪ ꯍꯥ ꯗꯌꯥꯜ ꯍꯣꯏꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯚꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯃꯕꯨꯛꯇꯨ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯏ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯁꯤꯡꯏ ꯏꯆꯟꯅ ꯅꯪ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯁꯠ ꯏꯟꯊꯣꯛꯏ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯟꯕꯗꯨ ꯀꯣꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯅ ꯁꯣꯛꯇꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯆꯔꯤꯇꯠ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯇꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯇꯨꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯍꯧꯏ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯏꯆꯟꯁꯨ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯪꯗꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯁꯨꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯊꯕꯛꯅ ꯎꯅꯁꯦ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯟꯊꯠꯅꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪ ꯀꯤꯔꯗꯤ ꯄꯥꯏꯖꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯡ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯦꯡꯅꯁꯦꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯁꯤ ꯑꯉꯝꯕꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯁꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯌꯦꯠ ꯈꯣꯏꯌꯦꯠꯅꯗꯧꯔꯤ ꯃꯤꯁꯇꯔ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯌꯦꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯇꯅꯧꯔꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯕ ꯑꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯥꯟꯊꯠꯅꯕ ꯉꯝꯂꯕ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅꯦ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯂꯩꯈꯣꯡ ꯁꯪꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯄꯪ ꯍꯨꯏꯖꯥꯎ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯧ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯊꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯍꯨꯜꯗꯨ ꯃꯍꯥꯎ ꯇꯪꯈꯣꯅꯦ ꯅꯁꯥ ꯅꯇꯣꯝꯗ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯆꯍꯤ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏꯖꯥꯎ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯅꯩ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯄꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯒ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯩ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯤ ꯏꯆꯟꯅ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯒꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ರೆ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯏꯋꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟꯅꯤ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ ꯏꯆꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯗꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐ꯭ꯔꯦꯁꯔꯁ ꯃꯤꯠ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯇꯧꯋꯦꯅ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯌꯥꯜꯒ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯥꯞꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯗꯌꯥꯜ ꯍꯣꯏꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯩ ꯈꯥꯕꯅ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯇꯞ ꯇꯥꯏ ꯈꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥ ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯀꯥꯡꯗꯧꯅ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯅ ꯎꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯩꯖꯗꯦ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯤꯛꯂꯛꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥꯗ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯣ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯔꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ 4GB ꯅꯪꯅ 16GB ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪ ꯀ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯣ ꯃꯤꯗꯥ GB ꯅ ꯄꯨꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯈꯥꯕꯅ ꯀꯩꯗꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯐꯨꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥ ꯃꯤ ꯄꯣꯡ ꯎꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤ ꯐꯨꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯂꯥꯎ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯑꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯤꯟꯗꯠꯅꯁꯤ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯣꯝ ꯄꯨꯖꯔꯣ ꯀꯤꯕꯤꯗꯧ ꯈꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯈꯟ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯅꯤ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯗꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯕꯗꯧꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯊꯥ 2-3ꯗꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ
somda tayalna oi noi ni ngai ko yam thun lepo sana thoina nupi nang su nupa ro chingbu lepo haibne machi amada ichandu nongdairembu bu thadoi mara leidavanina tumin lepaga lei chanthoina nakhoi ni di karam matamda karamba chehida karamba numit thada karamna koinariba nungsinariba nungsina asuklu natinaraga amana amagi aron athop thamnadana tathok tasin tawnaga nakhoi ni na lona huralam chu chatpa parina narol thokchina davna kari sukana poroi lembana makok ta masam homi lairunu haidu chumeda ko kaya da ngamnaribu anino nakhoi ani si aikhoi bu sitabra natraga mitop oina khanbraba ha amukta mayam du punna ani du lausile khobo nongdai rembana kona haige matang chavada tayalna hai lawai nupa hongbijaw e asenggu mayo lama chaibu lawai mcha parina lamna khaide ko naram chatuna haivni lemwa itap tap khai imon mona soli haide mi machadi chawrak sang abanina khutsa mari oiriwa aikhoi daga haidok ningdre nongdai remba tayal pari lemwa khutsa mari ni marup kowa tana thana yadra mari se kauraga khutsa mangani haina ramba onthok na nungsido matamdo isadagi henba leite nongdai remba lembagi atappa wai sina mathamoidu chaina ama khangpi pirei wangang basu ikai luktharga leire nupi mari dudi wangang na de tumin mari kari thodok naraga ani chatnakhe nongdai rembadi machi lengde adum lepli matawadu uraga tayal du prap sangsilaga nongdai rembagi mabukta kinna thinjile nongdai rembana ayo as parisu changsilaga thinjile nongdai remba chaina khangbuda sakpham kaire lembasu changsilai aduga maida khupangna set thai nongdai rembana as kari dandi noi sire ahum duna nongdai rembabu soro singlaga pukhe sanahalgi sangaitani piklabasu pikna ayingbigi ira thoni tawriwa laisang aduda lingsilivi lairinbi adugi chaklon katfagi thauram macha ama katpan mitni achowna achow mahum sawa apikpana apikpa mahum sawa honasani leikai gi sagai na tai chithaba yadrawa ahallaman kharaga maru oiwa amaibi khara khaktamak saruk yanava tilli sanahalna kochen chenduna pumlang langi mikau mirang fajawa misakni sanahal magi nupibu wakhal khajikta fawwa pikthadanawa matam chupada thona hapi mangjil thana chenkhannawa adu khaktamak inkhatvi ninghannawa tawdanawa kayama pukchel chawthoi phajin punsinduna thamde mapuroivagi mapal naidrawa minungsi aduna aying bisu matik mangal chawna amai silon chatpa ngamjeribani aruwa laifam kaya harau mathoi tambada mahak chithava yade maikai ngakwa achowwa lai harauwadasu makok thongna paujela ivani ayingbigi harau tayampa maithong uraga sanahalgi thamoi adukki matik nungaijaba penjai mahakna fangliwa harauba nungaiwa asi yumgi yumpu remwa oina laklivi makhoi ki loinavi sing adugi awa nungai saruk yavidava seksina luna senavidava nupa kana amana khangloi leikainasu hainai sanahalsi fakreda maunha singnasu hainai selfaiva nupa ga pamchade magumbo oina pami warsuwana ayingbisi kayada nungain leiriva nongmata khana chainava taude fakre afava noknava bu churung yade makhoina fana sanahalgi gun sakna sonaravasu ayingbigi punsi pamlabasu oivadi phangba ngamde yamdrabasu yamdana harauna lakpiriva ahalsing adugi cha pithaknava ichan chaksangda cha lolaga lei makhutasu mobile ama pai petpa su adu metli haujikangi nubi pumnamak mau oigera leisabi oigera mobile faina thabak tawba heitaba leite sagagi macha mana leisabi inkhalakpa leiriba singdu chaklon kanava yansang semba yauri matomta mobile du yenglaga amuksu nokfet tawe amuksu hanjile asumna leiringai mi lakpagi khongthang makol tarai kananu haina fat yengthorei nang oiramani khangabane nauwa makutagi chaga chanavaga lereivadu afam chana thami aduga waisitnana taithoglaga ing lauwa leimaiduda khongrai chelaga satfam thei chapal mathak aduda ichana phala kariroma laurga phamune nathunda molane motki motsan goino mowa laude asina nuai inge adugine khangdi khangdana
ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯏꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯠꯄ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ 이와 아못바 ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯍꯔꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯖꯕ ꯃꯔꯤꯜ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯇꯟꯃꯟꯗꯅ ꯏꯔꯨꯖꯗꯕꯒꯤ ꯃꯣꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯃꯣꯠꯄ ꯑꯇꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯣꯠꯄ ꯈꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯀꯣꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯩꯕꯤꯔꯦꯍꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯀꯣꯠꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ मोबाइल मेटपा फंगोय असि नत्रो हा हयेंवाय ना नेमपोक फुनाबद लोइरनिदो लुहोंबद हाप ngaruba की nga लोइदना हलानी अनीदु लेप लेतना मरे येनरी मखोइन मरे येनरी ngai मपालोमदा खनब मानबगी मखोल तारे अनीदु अंगम तानरमबदु जब लेपी चा थांगथरमगा थोरई युंगी मयाय कादनी अयिंग बिसुलै सनाहलसु अहलमा अनिगा अदुदगी थोइनुगा लिक्लाइगा सु साउना मनातोन चफोमु चाउखै फामी असाउबगी सोरदु फुइना होले सनाहलना इचाथोय नंग इमुंग चंख्रो थोइनु अमदि लिक्लाइदु इचनबु खाने ngai मिद्येंगदु इचनसु येंगसिलुबदा मिचानरे अखितु जुंबा खंपोक पोगले मसा पुंबा स्वाइलाwi सनाहलना नौबा नचेगा चंगमिनख्रो नाउफना इचे मचेबु खुदपाइदुना जाक्संग चिंगसिनख्रे इचन मसादु इचिंगचिंगनबु पोकचे वखल चबुन चोंगथोरे इमकोक्तु मपाना तानसिलक्लबसु मचिन मोपा लेरिवा चाक्संग असिगा मायकादुगा थंगनरिबनी अदुम वरी सानबा इता तानै मचाना वरीदु तारनि खंगलसु मिसौ चंगहनिंगदबना तानसिलिबनी नुपी अनिदुगी थवंगसि सनाहल फना साउनिंगलबसु चाकलोन कटवा थोरमसि कहनिंगदबदगी फाथरगा खांजिलि अयिंग विसु गागा खनबा पामजदबनिना करी करम तौनबा मुन्ना तासिलि फ्रंग साउगते थोइनु लाई अमा यावी ब्रेंग खपथरई अईदी वाफंगनगनी यारोय लेमना सुदोक्तोय सिया उसित थवैदबा हेंजिनबा यादौबा थोइनु नते खंगद सारदना इचागी ममितगी मापी ताहनबा मामा आइना लेमना तोकनी निंग्रो सेतुना मुनगदौरिबनी थौरिसे जिंगनबा हौरक्लबनिना अखोइसु माइ पाकनबा जिंगनी खजाइ नामदा खोपांग थारागा लेमहौरिबा अमदुसु थारओ काइना खजाइ थांजिनगदबा नुपि नते मी अमना अईगी माइसे खोपांग थारक्लबदी अइना अनि अहुम ओंदना थागदौरिबनी ऐसे कनामतन हेंजिनबा गमदबी थोइनु नाउबदे मिच्चब योंगी अदुगा इचंदे करिनो ngangnaribasi मेनमान अमा ताजदे तरंग अमदने माना लेरिबसे नाउबना कइनो मसिन पिसना nganगसिबो मसा थागतप लाइरो नत्रगा मी फुनबा लंबा थिबा लाइजालो इचे नुंगाइतेदा अखोइ नाकनगी इने पिसक्तु गौरुसिरा मदुसु मी खनबदा हाइफेट पामजबनी ममौ नुपी अनिदु नोमगी माना ओसिन फजना चिकनबनी इचना नाउबा अमतला खिनो ngangnariba wafamse ama khangdre mayai kadane amu liklaina ming hekta kausirake ekhoi aingbise napal khaji kare do thoichet wangchet narabadi ahenba ama laklaga kokthakta netharakpa haibisi masana tabani ekhoi masel kanano munna khangnaraba ngaktani kanaroi khara lemthoknarasi adup chokadaba nateda nachanu pise leisabini मागी मरम गिनी हाइवा हौजिकदा इचन वखल तारे वाई खुदिंग थमो यौना हकचिन्ना लौरदुना मुन्ना तारे लिक्लाइना मसक थीबसु नते करिगिनो मिगी नुपाबु हेक्ता महै तोक्सिलगा फाबिरिबसिबो नाउबदो अफिंग फाइ ओइना मचियाबु यंगई खंगाइ खंजिनदा हाइरे इचे नुपि अनि सिना nganglisi इचे नुपा फाइ हाइबनिने अनिसे आइनि खाइगे खंगनि कदाइदनो असि थांगो लेइदा मंगक समसे लेंथलुगे पोथा लेंथटके इचना नौबा कइनो नंग तोरदुबो अमत फम तुमिन लेयो वा nganगनो मचेना खामबदगी तुमिन nganगलि सिंदु तासिलगले अयिंबी इतप हंजरे इचानुपिना महि तौसिले हेक्ता हाइबिरिबसिबु पक्चरनि मतागुम हाइजिलिब्रा अइगी इचादी मामा आइना हाइरिबा खंगलिबा पुंबसे मचेत अमता खंगबा हाइबसु तौदे अदुगा मतौ करमना नुपा फागदौरिबा थोइनुना हे नमितुदा खुदोंबिना थिलगा ताउ हाइब्रो हा ताउ हाइब्राबा तौनु हे पंगथोक तौनु मी अतैदा पंगथोक तौरसुने एंगोंदा होरकनु हौनु हाइसिनि नौवा सिबु नाथक काबा ngamदनबा नेटसिलगा थमगा खुसिरासि तौबदो लमजाउदा थोरकनु
Nachanupi ase nangi nacha amaibi aphaubi ayingbi gi macha amaibi gi machane ha tawngambi huranbi ni laingchabi Sanahal karisu haide sangtrik ani dubu yengi ayingbina ngangthokpira ifa wahai singa dubu khajiktang khanthabiragadi nungaijagani makhata thavuga nangde tablai thoinuna nakhoi nungainaba tawba lakpa nate wafangna nabane lakcherise karino ikaiba khangbidrabo ikaiba ikaidaba nakalamada thamkisi nakhoi anigi wafamse kadai phawba chumilali amukta ichanupida hangjakige aigi ichadi mama aiga suksam samnajade lairam tilamgi matang ase thoinuna hoibema natat khangjere tawbiranu khit nachinare pali kainaga nganglini ne liklaisu mateng pangsilai paisana namai thombada nangbu nakhuna sa sangdaba thabak tawbidabro phijang taret ki marumda khangloi uroi tawriba pumba hotrong hona ubangamba misu leibani ko iroina sanpoktabani mama sabina pokpa machadi sabi adum oibani sanagi lehaw khak oidabani ai khangje sabina pokpa machadu sabi adum oigani adubu mama sabigi maya achobadu macha sabida chauhandabasu yai haijariba ningthinabu sembi sabirabadi thoinuna hai onkhalga khumakanu I haiglakana ne nasamana ama ani ka khaujaribadu anphoi phoida chani ayingbina khumdringai sanahaldu saurup khumai wagi wasumna ngangu ichanupina kaidore mayak sengna marik chumna hayu natrabadi nakhoi ani nang samdu paiduna thongal wangmoda soidani thoklani nupa amana nganglibadu kaimta na chungbide chongbu chongsinge tawi makhutho masau loire amuktoiba thoinuna hoibunga nachanupi pena chengjangbi asina ichanupi ga nuksinariba iyanupado uksum subikre nachanupi asida luptuna laikre subna tangi ahal lamangi yaka ngaiduna luhongnaba matam lepnadriba khaktani ngamkhre nangi nachanupi se khanjilurabadi nachanupi se tukache yam tukache natte mabu nupa kamta lejidrabo aduk chopna nupa koiridubu haibide hainu maral suklai lejidaba machanupado khudakta thado natrabadi mawong ma sungcha charoi liklaina kaisu leitaba wafam sidagi sara salakani mairik pidagine maijawbi ole habdo tawni sanahal sawgi mukutta momon tawrei ihe adugi oireko mathong chadeda nakhoi ani se ayingbi ay hogalamage kanna ngangarunu wakhal choiraba mi ka tanga manaba lemjade nangi nagun hanthagani wana semjaduna thangatchariba nangi natik nagunbu pathi komthi marakta tahanba yaroi hogalaga nongmi thokre mapa ama oina machagi magun chapchana khangwa sanahalni aduna thoinu amadi liklagi wahaidu nokningba pokladuna noknoktana thokribani mapuroibi matawduna ayingbisu saugaluwa mapukning adu khanging ingthalami ayingbina nakhuyani yawbiro lau khungbagi wabiram lagani cha mamamta paibigadra matay manaw anisina makhoibu usitre khaladuna makhoido prok chai thoinuna hey ekoi cha thakpala punate ayingbina adu oirapati thongal phaw thindokchage liklaina nangna thindoktrabasu ikhongna chakhini o adudi kitang thubiradra lana di lobinu matang yadabana thoinu khangsaw sawna aikhoina nganglise ayingbina handakti thoinu gi wadu fatkak thalai nakhoi ani na ngangli sakli pumba loina taje gi ichana nupa phagadaba leite nakhoi na ngamlabadi nupa machadu nakhoi mayam changduna phabirucho afam nungsigi thakna thamoi masak khangna jariba pakhang leisagi punsibu mama ai amai bini amai bigi machani pauthokduna ichagi mingche thinaba thaurang chathabirakanu liklaina ekhoigi amuksu wadu khangthatle makhatana ai nakhoigi wa taba pamte nakhoi anigi nasadagi hondorakliba sordu phawba karamba makhalgi sorno mayik sengna khangjare masida sangthabagi kanaba leite aigi ichani mama aina phajinjagani nupa macha adubu phajinbadi nakhoigi na thawni karigumba ngamdrabadi madugi makha taba wahai amata aigi nakongda ichagi phattaba wahai amata tahalakpa yaro aigi ichana nupa macha adu mahina phaba nate haibisu mama aina mayik sengna khangi asumna waten silakpadagi anidu mapukningda harauje thoinuna haina kibawa ngakna janasi nachanupi phajinba ngamdrabadi mahi haibi namana chada sokpa ngamdrabasu nupa macha adumadi lemna chungta thararoi mase thoinugi lengdraba wani mafi kanduna grong thoki ngangna saknariba pumba tiliva ahal singdu loina tai adubu aying bisu munna khangbiwa oivana
wakhal fathavi ichal gi thamoi di thoinu amadi liklaina lumlava wakhal gi ipak amada langthabiram le thokliba thodok asi anau nate mamang dasu kaya kaya rak hanna thokravani masung mamanabi loinabati naba fawwa mahakanaknava oiravadi fataba thodok ama thoklakpaga miwasi mana hana adum tarabani maram asina ngasigi thoram asida sanathoi nungsi amari chanthoi mana saru yahandribani anamba matamdasu mahak masung mamanabigi yumda chatkande macha kayana lairikta sontharaklabasu pauthokpamsu mangonda hekta tai ichaldo mamit phawkuptana wakhalgi ipakta iraknarga laikre nawvasu machega loinaduna adum leivana machegi wakhalgi nuaitaba khudimak mayak sengna khangi mahaksu angang ama oijirabasu machegi dimakta wajari somdasu college nongdairembaga parika suti fangbade chelai tayalga lembaga su ukha amada phamaga leirami tayalna oi jarang kufa harau lakchari du kana vukari su phangoi lembana ha kabui ke oiwa natu leimang kangkok asa nungsa mai nagrang mut khaktek tek pro natu college lakte nongdairembana kaido bugia ngarang di chatkani hai khidaine pura puri phattaba nupi ne khodu golang khalidai ngasai da su hairi ne chatkani lakani lembana langkhalu chap manai case khorimak ko ai khoisu lakte parina kamai to bunu khangde mi na koi bunu pidi mawana pumen hele haine status kasina imai pema lena bangakta mitse usilaga khangi nupa ko vanina kalakpa saksaba pokanu di yade to nongdairembana I haigale go ngasidia mayum chaluni lanchen vana chalu so haigena laine nangna chaladi ma kananu karino mayak sengna khangani maithong fajara su ha mina sokna samnawa tukachana vnupini mane makuna makhut charoi dabimo maithong du karem navagi maung matawulaga nongdairem bagi mangda leblare nongdairem wa lanchen bagi wahai duda makok mamai samna handawa wakhal singbulama makok duda khangchong chong thore yaifawa amuk phut phauji lei nongdairem bagi mitmang duda lukham du makhun nalaga yam hai singna ngangai ai bu haijo hairadi ichanse sokna samna davana fani maramdi nangi apokpi namagi sagai khoi munna khangi kaisu chanaroi nangna khangliwa uriwa ichangi saktamsu mapal thonggi leiteng machu sangjinwa adu khakni manung hutna karisu khangbanate upsilaga tarivu unadu longthoga muktang yenglagadi naha khitang safagani natrabadi ningama oibu nongdairembana maramdi poinauna maram haibu atai karigi oiruni ichanse mini am tukachanawa hangoinava nupi amane tayalna nongdairembabu sagal laktuna hairap tunglomda chingthai aduga mana chakhalai lanchenwa yaifawa amadi poinawbu punna muktang suklaga yengi aduga wangangbase khantharaga nganghani migi fatanaba ngangbase kari nungaite mi wangangnava haibse nupigi mathawni nupasin nupisin yansinaganu maduna karisu kanaba fangoi parisu tayalgi manakta lepai aduga tayalgi lengjumda makutu thami midyengdi ahumdudani natikna thongna leiradi ichangi thamoi khudum chalu yadro namfu safuna nungsiu phangani kaidudi khalunu kuina chaloi kaisu oiroi ko lembadi itap tap kai lanchen wada yengi aduga haidei lanchen wa thaina ngai nupi singse yam panglingai singnasu namsilaga thambiringai matamdane nupana khuding sokradi imang ani sujaningde kaina taret subi oirasu leminaramido adupne hojing matam sidadi maha berani ko macha ani hum surabadu natana amada paliduni masini nupi gi thamoina yakidradi hojikti nupai khoise ingba yam lurabani kijadro chanavu chinjak senavu firo tumfam nungfam thavak chathok chasin nupina loina sembi saviraga nupai khoina nungaina chadoini setoini tumdoini chattoini asidabu moina ekoi hatpase laikhraba ichana nangse okhak nungsira moidoini yengo high school matamdagi sangjarakpane haidai college matam sifawwa naming thabidridni khalowa nangna namdana lawre khalasine ichana nangbu irai laina hatpini lampanghen henoivo arembada khangu thakna punsidu tatkani namana pana na tomta pokpa oiramo pamuido ingna tapna on khalaga nganglak pasida lanchen vai fewa boinaw ngaklap tawi
ꯊꯕꯠ ꯊꯕꯠ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯞꯆꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯦꯠꯇ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯈꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ 2-3 ꯐꯥꯅ ꯆꯠꯇꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯍꯩ ꯃꯗꯨ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯗꯦ इखुट पुचलबदी अइने थोकपा लोइनगनी मदुदा नोइना वाविदौ लेते लेम्बना थ्योरी चप मानद्रो नंगना पालिवा नंगी थ्योरी दु नुपा अमगी पानफम थोकपा थ्योरी नि अदुम हाइना चप मानना नोंदाइरेम्बना सु पालमगदी कमदौबा नंगना नसिनि इरै लेतेदना नोंदाइरेम्बदा इचनगी फत्तबा हाइबगी कानबसने करिनो लंचेनबना लेम्बा नंग हलुवागुम्बनी मिटना फावबा कन्ना यंगनिंगदे अइना वांगांगनबा पामलिबसे नोंदाइरेम्बगनी लेम्बना हलुवागी थौना फबा मतांगसु अदुम लेबनिदा फोंग फोंग सारबा खांग मथक्ता मैसा खांगबा ngamba हलुवानी काउदो फै याइफबना मसी याम खुमदौरी दब तौदोगी तौरे तयालगा पारिगदु मुखाइरगा याइफबबो खारपना येंगी अदुदगी याइफबसु तौसिनरगा हंथखि लंचेनबगी हु चेलवा वहाई कयादगी ngakthoknaba मखोय अहुमगी तुंगदा जिंगथरुवा अमुक हना मही माय कलवा लिन अमोम हेंथोय थोइवी अमदी फजविगी मांगदा तानब सिंजबगा चप मानन थोकले नोंदाइरेम्बसु फट ओनथोई मुखाइनरिवा नुपा खैदुसु पुलब नुपीगी खोंजेल तारकलिबा अदोमदा येंगनरई हेंथोय मखुद अनिदु पुनसिनरगा करिगुंबा मा साइरगा नोंदाइरेम्बबु नोंमी नोंमी येंगलमी मिटिंगदुद नोंदाइरेम्बा ngakpuspoy kari mawngnosu khali nahan makhai mabu ubuga manakta tapnap sindogita tawbani adubu ngasidi machi fawwa lengtana leikhre hentoina ngakpra ngasi agi mawngse masini punsi ngasi nungsiramba hayeng mirairagana hangchit nungsinarapa hawjik afaba oiramdasu horen phalaktabasu kanana khangba nupana khoise nupi ai khoina नारेंग फजन हुटलगा खुदोंबी मतोंदा हुरु हुरु लेथतप ngami नुपाबु खुदोंबिना लेथतप ngamdaba nupido masana wajab tabani फजविना अखोय वजरिसिदि नते अखोय बु नुंगाइबु चिंगदोइरो अपामबा नुपा मखैना खुदोंबी मतोंदा मिटोपना लोइना उंगथतलगा थमख्रे थोइबिना मिनि यंगदसु तौंगंबी अफाउबी नुपा कोइतान तानबी ओइना उबिबा संदोकबिबा हेंथोइसे नोंदाइरेम्बना असुक यामना मिराइबिरिबसिबु इकाइबा लाइमा खंगदे तिनसिनबसु कोंगाइनि नत्रो हेंथोइना माने नोंदाइरेम्बबु वखल खलनबगी मवोंगदनी मखोय अहुमना nganglisakliba nongdairembsu lancenbagi wahidagi poglakibwa wahang mayam adugi paukhum phangjadringai nupi ahumsigi wahigi lanpung mana naklure chapyungna lepe karimata haide tingak maithong loina hanjilaga henthoibu maru oina sangtrik yengduna lai henthoi tapna nongdairembgi manakta changsilai yam kalak penbagi mityengna nongdairembu huttuna yengi nongdairemba ngasidi henthoigi mityengdagi na thairude sangtrik adum yengi henthoina nongdairemba nangna ibu asukoibasi ikaiba piduna tathiduna talakpani hanjin kalak mangda chang tahan biduna lakpani nangna ibu asuk yadribase karigino ai sakthi basunate lanthum wat basunate sagaina tai khutkan pangalle yei isingsu matik chana haijari nangna ingonda pamdribase hainadribase karino aisu khangdre adubu nangna awa famda tabadi ai yengduna leiba ngamo maramdi ai nangbu thamoi sengna nungse nongdairembuga henthoiga makhoi ani mit kuptana aman amabu munni yengnei michana na yengnei haibusu yai adubu henthoina mitingdu fatna thaike nahan makhaidi nongdairembuna hana adum na thaibani adubu ngasi makhoi ani onna tainare lancenbasu ngakche henthoina tawribasi kari karamba semjin chajinba mawong matawno khanvada henthoi mangka paitharaga haire yamuksu nongdairemba aibu nungsidrabasu aina haigadoribu wase loiba fawbudi tabiyu nongdairembana kari karambu wano tayalna nongdairemba nang ngawrabo chasilo mana ngangba taba hunade afaba amata masina sidagi thoroi chingnabu khonai adubu yam thajada mawongda nongdairembana tayalna mabu chingliba si yaramde tayalgi khut lawthoklaga hanna yenglakte henthoi da dum awoinana onsilaga yenglai henthoi wa makhatasi henthoi mapukningdu khanga harawu pukche nongdairemba nang samukta khalu
ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯀꯣꯠꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯀꯣꯆꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯂꯛ ꯈꯝꯃꯟꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯔꯝꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯈꯛ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯁꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯣ? ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯛ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯕꯨ ꯏꯆꯟꯅ ꯉꯥꯎꯍꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ? ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯇꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯧꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ, ꯏꯆꯟꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ? ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ, ꯏꯆꯟ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯑꯊꯣꯠ ꯑꯃꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯠꯆꯗꯦ, ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯡꯏ, ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯃꯍꯩ ꯁꯨꯅ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯈꯪꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯌꯥꯜ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯗꯤ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯩ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯏꯟꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯃꯤꯅ ꯀꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ, ꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯏ, ꯃꯤꯆꯤ ꯂꯥꯡꯊꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯕꯗꯨ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯉꯥꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯏꯅꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏꯅꯕ, ꯊꯥ ꯐꯥꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯛꯅꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯁꯨ ꯍꯪꯉꯨ, ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ, ꯆꯟꯊꯣꯏ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅꯁꯨ ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯤ, ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯅꯤꯡꯕ ꯈꯪꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯗꯌꯥꯜ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯜ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯟꯊꯣꯏꯒꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯆꯟꯒꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯛꯇꯝ ꯇꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯇꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯞ ꯇꯥꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯀꯨ ꯍꯨꯔꯦ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯀꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯎꯠ ꯆꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ, ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯕ꯫ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯤ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯉꯛꯇꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯦ ꯐꯅ ꯁꯤꯡꯄꯣꯏ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ, ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯖꯩ, ꯈꯖꯥꯏꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯈꯪꯁꯤꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯕ ꯄꯣꯔꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯂꯧꯅ ꯀꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯈꯪꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯀꯣ? ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯊꯥꯖꯒꯦ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯐꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯗꯌꯥꯜ, ꯄꯥꯔꯤ, ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯁꯨ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯈꯪꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯏ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯁꯥꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩꯅ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯩꯊꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯇꯛꯅꯩ꯫ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯨ ꯆꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠꯁꯨ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯄꯪꯊ ꯂꯥꯛꯊꯍꯟꯕ, ꯑꯇꯠ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯤꯟꯊꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯆꯤꯟꯁꯤꯅ ꯄꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯅ ꯊꯤꯖꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯑꯩ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ, ꯏꯅꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯣꯏ꯫ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯏꯅꯦ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯣꯏ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯆꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯤꯠ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯏ, ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ
ꯐꯨꯗꯣꯛꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯔꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯥꯕ ꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯝꯅ ꯍꯟꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯆꯠꯁꯤꯂꯣ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯆꯠꯄꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯔꯟꯅ ꯊꯨꯝ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯟꯊꯍꯧꯔꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯆꯣꯞ ꯑꯔꯦꯡ ꯃꯥꯟꯅꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯒꯦꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜ ꯆꯠꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯀꯩꯗꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯏꯈꯣꯡ ꯏꯈꯨꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯠꯇꯣꯛ ꯁꯠꯆꯤꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯊꯥꯖꯤꯟꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯨꯗꯝ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯠꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛꯅꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯏꯆꯟꯁꯦ ꯊꯥꯏꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯧꯔꯝꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯥꯏꯈꯩ ꯊꯧꯗꯣꯛꯈꯤ ꯗꯌꯥꯜ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯒ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯒꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯩ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯈꯟꯅ ꯀꯥꯞꯄꯗꯤ ꯄꯥꯅꯕ ꯀꯥꯞꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯦꯟꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯂꯧ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯟꯈꯠꯂꯛꯏꯅꯤ ꯍꯥ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯏ ꯐꯤꯂꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯏꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯋꯦꯕ ꯁꯤꯔꯤꯁ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯇꯧꯁꯤꯔꯣ ꯑꯆꯪꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯦ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯑꯩ ꯍꯦꯔꯣ ꯀꯨꯝꯍꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯅꯁꯛ ꯈꯨꯊꯤꯗꯨꯒ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯑꯣ ꯁꯛ ꯊꯤꯔꯁꯨ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯕ ꯂꯩꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯗꯨꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯝꯅꯔꯤꯁꯦ ꯈꯪꯉꯕꯣ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒꯁꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯥꯅꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯍꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯥꯄꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯛꯇꯦ ꯄꯦꯇꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯐꯥꯕ ꯍꯩꯇꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯉꯥꯎꯊꯣꯛꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯆꯪꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯃꯤꯠ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯗꯌꯥꯜ ꯍꯣꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯈꯪꯂꯛꯏ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯅꯤ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯏ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯌꯥꯜ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛꯂꯣꯟ ꯀꯠꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯦ ꯃꯤ ꯃꯉꯥꯃꯨꯛ ꯇꯔꯛ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯟꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯂꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯗꯌꯥꯜꯁꯨ ꯃꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯖꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯩ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯌꯣꯟꯅꯈꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯀꯂꯛꯃꯥꯡꯗ ꯂꯤꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯀꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯎꯠꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯀꯠꯄꯗ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯨꯔꯥꯎ ꯑꯉꯧꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯈꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯆꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩꯈꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯤ ꯐꯨꯅꯕ ꯆꯩꯅꯕ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯀꯤꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯌꯦꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯂꯦꯝꯅ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯗꯕꯅꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯗꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯐꯅ ꯊꯣꯛꯑꯕꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯍꯛꯀꯟꯒꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯆꯩꯅꯕ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯆꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ
Daya oidaba minamba ngangi aranba pau tamsile haiduna nangi marupna khatnaba chainabadi tawkhidabra Dayaldu nokmi tawrei adu khumlei khana khide pabu aisu kanna khamlambani soidana khatnaba tarena wathok amuk thoklani adubu madumakti tawkhidra tumina leisinki ichangi maramgi mi khatnarabadi hena ichanda mingchet thirani khanbanara hanna phabu yengkide miyoising aduda onsinaraga chinda pautana kide madugi matungda hapta amamu project work चिनखिबना नोंदाइरेमवा अखोइग वारी सानबा पुनबा तौखिदे अखोइसु येपिरुदे अदुबु नोंमा आइगा लेम्बगा प्रैक्टिकल लैब चंखिबा होबदगी लंचेनबु होइना खुदोंग चाबदि लौखि नुमित्तु होवे होवे चेनबोय लाकपोय सनाथोय जानथोय नुंसी अमदि इचन प्रैक्टिकल लैब तमना याम थुना लाकचे मोइगसु अदुम कौनवा नुपा अमना इचनबु कौतुना खामै इचन अमतुंगाइखो इचनसु मीना कौरावनिना हन्ना फट लेथोगा येंगी सनाथोयना ओय चंगमगे नंग फलाओ को कुइना वारी सानार लेनो इचनसु लेतादना लेपुगले अस खितंग थोरो कई हाइदुनो हाइदो उस याम थोरबो कनु हाइगे तौबने कइनो कोथा लेरनु थोरागा दुम हाइरोबा अदुम कोथा लेदु ओइरदे चंखिगे तवि नुपादुसु नंगोरय पतागुम हाइरे इचन नोंदाइरेमबा गेट ngaय लेहौरे असी हाइगे तौबने माने चेनखिगे तौवे आई चले क्लास नंगरो इचलसु प्रैक्टिकल लैब हाइरब येंगे अदुगा खुदांग थांगतुना मुक्सु पुंग येंगे मिनट कुनमुक हेले चंगरुरसु ओजाना चेरानी याउदबा नोंदाइरेमबगा हप्ता मुक पाउ फाउनदबगी उनिंगबा पोगलतुना गेट लोमदा चेंथोरे अदुबु नोंदाइरेमबा गेट लेबदि उदे मंगोंदा लक्नबगी लोलेबो खलदुना माइकै खुदिंग येंगतुना लेपचै साउनिंगुम लाकुम हंजिलके तौवे खंगौदे हेंथोइगा लंचेनबगा अतै कनासु याउदना लेपसिलै इचनसु अनिदुबु अमुक्तंग फट येंगमगा लेथोक्तुना चटकिगे तौवे लंचेनबना अमुक्तंग ai क्वेश्चन ai ngasiri nongonda karimta hairo इचनसु करिमता हाइदे तुमिना चटके तौरंबदगी हंजिलागा लेपे अनिदुना वांगांगलपा ngaiduna lei लंचेनबदु लांजदबा अमगुम किरुक हेंथोइदा अमु इचनदा अमु कदरगी मोंगनि तौरिसि हेंथोइ नोक्सिनारगा लंचेनबगी नंगलदा खुपांगना सेट थाइ करिनो हे हैनदि यामना किथि किरुम तौइने मांगदे लेपिसे अतोप मिसु नते नंगना सोइख्रे लांख्रे खितंग हाइजबदा अदुम ngakpidau लेरे लंचेनबना इकाइबुगिने इचना इकाइबा हेंथोइ लंचेनबा करिनो हाइदौदो हाइरोबा आई मी मसुम ngairambane kana ngairamino इचन खुमदे हेंथोइना दक हेक्ता मागी महुत सिलगा हाइजिलै नोंदाइरेमबा नत्रा मा नत्रदि इचन नंगाइगदबा मीसे पाक लैते अखोइना खंजबदा इचना नोकफे तौजे लंचेनबा मया चिक्सिनै अदुबु हराव माइथोंदे उचिनै हेंथोइना अदो माबु लाकपदि उखिदे लंबीद लेरे हाइरकप्रो अखोइगा लैबो उरगा अमुक लाना लौदना लंचेनबना औ अदुने हेंथोइ इवानी जनम तौसिरा इचना माला एदी हाय अदो लैदि लेरमदे ओ अदु इचन करी ऐसे नंगोंदा सेंदोकनिंगबा मा सुम लेरबा करी मतंगिनो नंगदा नंगोंदा येतखिबसिंगदो सोइख्रे आई अतोप नुपी अमा कोइरे इचन ngakna ha yam thajadana khangai haidokhi lanchen basnoi हेंथोइना तौरिसे याम कुइना कोयोदि यादमने असे नमदना नुपीदुना फाख्रे इचना अदुदि याम फैये औ नंगसु नोंमा सखंगनौ आई पुरके याई खंगनगे हेंथोइना फट हाइरे लानादि लौगद्रा इचन आई कैनो माइगे इचना लौरोये हायो कैदौगे लंचेनबसु खंगदब सादुना हंगई करी वानो एंगोंददि हाइद्रि कैगे नंग नुंगाइखिरोइना हाइदबने अइना नुंगाइरोइदुदि करिगे नोंदाइरेमबगी अपोपि ममा कुसुमना इचनबु ममु ओइबा पामदिए लंचेनबा इपा पाखना इचनबु फट येंगी इचनसु माइथोंग खंगमक मक्सिलै हेंथोइना मखा तारे मसी अइना पंघाइ हाइजिनबा नते अइगी इमागा नोंदाइरेमबगी इमागासे याम लुना तिनबा ममानबिने नोंमा मखोइ अनिना सानबा वारी आइसु ताहौबने नुमित अदुदा इमा कुसुमना अइबु ममौ ओइगनि हाइबा वहाइ असिसु तत्तना पलमे इचन नंगबो मदि नंगी इमा पाबुंगबु इमा कुसुमना नोंम नत्रगा नोंमदि सोइदनि इकाइबा पिरकपु याय
ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟ ꯊꯥꯖꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯈꯟꯖꯥꯅꯔꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯛꯏ kusum amadi thoinu mai mai onsinaduna coffee cup amamam painatuna ichenbu hunduna ngangnari henthoina thongnau amadagi lona video adu nambagi maongni kusumna adu ada kemta khangde nupi machadu ichana pusilaba luhongani adubu thum picket ama thakpa loheloi neiba yaba neigani otkani suru suru khongthang khuding yingsingani ichana pasu ikut chana warakani aigi makhada namsinduna thamgani mapa phawba kemta haiba ngamba nate ichana kaidau jaruni lemna han khroyaradi maraibakne yadragana hatokani aduga acid haijilaga mahan khraga loire thoinuna ibema nang amaki rakiraba wayam madu case achauba ma oirakani adugi saru chanaba thaknaba amada kokpo sem toksilaga angaubi ohlaga loire kusumna mama ma tau ngambi amaibi oktabi maleri badudi kaisunga moi posem laksemga changa doba nate macha nupi asisu mama dagi tagadaba macha kaisu oiro magun chap chana khangi kanaroi madu aina haiduna phani yaradi aigi saraina icha nupaga phawwa tuminna halloi thoinuna nang syam ngamba nupi ne ho mama oktabi nupa khudingi nupi oibi bana kaidau jarunige tauge se nongdai rembagi su leithok hange aduga nupi dusu angau phai ohenge kusumna ho handakti ibungodo aina phajana ngang thabani wakhal tara aba khangde phone wari sanabasu tadre koiba langbusu thoktre imana nakutchabi namu adum thijau tobutabu aisu pakhang amani langthokjage hairi poni ngarangdi hauji koiba nupi bu thungnagadra maina mayum panjakini aisu nupani loin makhangi sak phajabagi adu koina bani imana karigino aduda sum khanjilaga leri dubu hairakpai wanida kaya tingakre ai haraubunasu kaino matawrine anidu harauna pena hauna nokmine ichan ikai nuksiyane mahak hapta mu project tawrubani sangde haiduna bol amatasu tawrakte chat amatasu tawrakte aduga man uriva siga thamoi mathak makha ona nikre henthoi amadi lanchenbagi mangdusu nonkhatchaba ngamdre lanchenvana ichan da hairei ichan nang wagano aikhon yam leiribasidi nang nabu yarabadi haujiksu ai nangi damak lepamamgani nasana yaida hayo lakada pumba ai mayok nage ayu nangna adu yam phatana ubudusu tawgono ichan karimata khumde henthoi ga lanchen bugadu lona kalak pena yengnai thabak mai fak tawre khana haraunai khudom bi lona utnai haina vulai taibang mioi vadi hingbu hinglawadi marau lei hingliwa mioi amagi ming panduna wari sanaravadi misak adu khudi thijile asok apan nangali haine achangwa migi wari sanagano chopa nangbasu yawi haiba thainagi chumlawa wafam amasu leiribani asumna lanchenvana ichangi thamoi sokpagi khudong chawa adu lauraga mahakki oinawa tawriba kadar pumba aremba tabuga chap manare nongdairembudu phut phauji lei noyani na muk kari pautam jilino semjin sajinba karambu wa haijilino ichan luktharambadagi fatnon khalai nongdairemwa pisum suktak tawi sauna non khalaklivi ichan bu hana yengi aduga henthoi amadi lanchen bu yengi nongdairembana nangdi kanamta syawduna ani sigale minaramisi kegino lanchenvana wa haigi tawrai sumai to nongdairemwa khuthangalai lanchenba wa ngangi thorambadu machin sat umsile nongdairembana aina hangisi kanatano nana tadro ichana aingondaro paukhum adun nongdairemwa ngakpana loi asigumba saurangnabugi khonjela mukta ichangi mafamdagi nongdairembana takhidre nongdairembana kari khondano dudia nangna sijinaribuduna kari khondano aswaira wari sanausi khut paigi tawe ichan khuttu fat leithoi nongdairemwa ichanbu chap yungna leptuna yengi anidu amana amabu munne yengne ichan ngasi tawriwa mawong matawa siri warubogini mahakpu nongdairembana mirai vire khalubada mathamoi soklavani nongdairembana yengliba asina kari maramgi mahakna sauribano fana saurabasu asiguma mataw amukta utkidri matam khara pau phaunadavagi pukchel olavra khana tingak maingaknana yenglibani makhoi anigi matawbu lanchenwa amadi henthoina kalakpena landaba saduna amada amu yengsinaduna lei
ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯀꯟ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯣ ꯏꯆꯟꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯨꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯟ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯊꯖꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯩ ꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯎꯏꯁꯤꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨ ꯃꯦꯠꯂꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ 와세 이반이 걱정 사나시 미나 갈락나바 도금시 이찬 왕왕나바 야키드레 마나 톡바마 아둠 코메 이반이 각 사나가도리바 와리시나 까리노 사나라가 칸가니 라오 낭나 자시 하이라가 아이니 헥다 쳇가드라 낭나 라오 하이라가 아이니 헥다 라가드라 낭나 하이브도 아이나 로이나 떠우구니 닝브라 파기파기덕이 사올라까노 아이나 라이시야 코이독 사오닝가브니 아렘바다 마옹 짜로 nga시고 이찬 마콧 아니도 본시네 망악바이 트럭 도우나 농다이렘바부 잉이 아두가 그리 바람기 코이독 랑칼리바 마옹 짜로이 도시나 까나노 그리기노 짜로이 도시나 헤이 능 모바일도 락다나 몰리 아두가 파스워드 상도이 37 미스콜 레이라미 나미또 우르바 하 ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯏꯁꯦ ꯁꯨꯡꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥ ꯑꯣ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪ ꯃꯔꯝ ꯁꯨꯡꯈꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯆꯤꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟ ꯑꯔꯤꯡ ꯁꯤꯡꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯒꯣꯟ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯨ ꯏꯍꯧꯔꯛꯏ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯏꯃꯥꯏꯆꯣꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯨ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯏ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯁꯤꯔꯥꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯪ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯗꯅꯗꯤ ꯇꯣꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯍꯨꯜꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯧꯋꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯑꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯎꯅꯗꯕ ꯑꯣꯏꯁꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ ꯈꯨꯠ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯕꯒ ꯏꯆꯟꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯉꯧꯔꯕ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯤꯡꯂꯒ ꯍꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯕ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯠꯀꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯗꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯏꯆꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯈꯪꯅꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯗꯌꯥꯜ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯏꯆꯟ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯃꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥ ꯅꯞꯂꯝꯃꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯌꯦꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯂꯦ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯟꯊꯣꯏꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯏꯆꯟ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯏ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯏꯆꯟ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯎꯅꯔꯤꯔꯣ ꯆꯟꯊꯣꯏꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯅꯗꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯟꯅꯧ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯅꯠꯄ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩꯅꯣ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥꯎꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯈꯖꯥꯏꯗ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯒ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯒꯗꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯌꯩꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯨꯈꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯏꯆꯟ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯤꯟꯅꯖꯕꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯁꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯎ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯥꯎꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ
handak kuidri faunarapasi nganthoi adudi kusumdi makhoi anibu munna khanglamgani mangonda hangse Dayal yam sauna maya krak chiklaga haire makhoi ani kana no ai munna khangi mahu kwaidagi kanwa fattaba makokni makhori charamdu met khairaga hatke khanbani numittu maraibuk fanavana nanthokuna chenkhre adubu kayam kuina ekhoi khutagi nanthokuna chatkani Dayal gi wahai singdu targa thoiba sana jawbu yengne nganthoi na machabu tingak yengi nganthoi na ibunga nang makhoi bu khangi asinatra Dayal na khangi ima ma phatravi henthoi hai bali savi ikai vanai de vedugi hek apokpi mamani nganthoi ngakna ha makhuttu machina thami sana jawwa sakpham khangong hongkhre Dayal na liklai hairivi nupi aduna thoinu gi hek pokminava manau nupini makhoi mayam lowtunaraga nongdairemgi mathakta laman khumakpa soidno oiramgani maril tenggadavani khangani lemna sungtha tharo sana jawbu yenglaga Dayal na ningamdana asumna haire pabung khoina makhoibu ka hena thajakibudagi pumnamak thoklibani laimutinmu amattana sokpo thengba ngamlaroidraba nongdairembagi makhwangde siriba kurao ongobogi jantra dubu mangalambase ai ngaktabugamde sana jawwa wakhal pop tare machanupabu hek thengba mikupta akitu jungba pumba mangkiwa masamakna thengnakibadu laifataba changbagi yumlai leiriba ka amatada akibugi thodok thoklabasu machanupadi karisuna chungkhidabani Dayal makhachi lakchakibagi khoirang khoisaunavna pik thale masipumba aikhoi mari lapthoknava khaidoknavadagi khudongchawa makhoina lobani aina pabungi matung inaduna business hainava honaramdraba lembasu thabak toramdraba aduga parisu medical tamnamdrabadi matik nate ima kusumgi achawaram pamba matauda makhoina asi yauna maipakhlambane nalamdrabadi sana jawbuna mani pumnamak nama kusumna thokhanbani lanthum sanga chawwa imung yamna pamjabani aigi asoibasule nupa ama oiraga phatte tawganu thingba khamba ngamdaba asiba nupani aina pangdabana icha animakki punsi laikha tana manghale hojikti mapa ama oina icha gidamak phok hogale thoibana maru asao fathaviko amukta phambiyo aibu khamlanu maru nganthoi nabung chatlukige Daya babung chatle Dayal na babu ai thinjagi sana jawwa Dayal na haijiribadu dabiramdana asawna mangtha paikhe gari du thauke Dayal thoibu nganthoi pulap sana jawna chatkibadu munna yengjahawi asuk chawkhalaba matam asida thokliba thengariba thodogase thoibu ngaklibani mahakti lam yam koi chatfa isa koivana asumna pukchel pikshan basi khwaidagi hainadaba misak ama oiribani sana jawwa ingna tapna imungda changlai kusum mayai ka da famlami yengkiwa mitfamdagi midyeng chu hongde mapuroiwa changlaklibadu khanglabasu osinade sana jawwasu tumina kusumga mayoknana famthai mahakki nupibu chagadobugi yengi usinadana leiramvi kusumsu mapuroibu yenglai makhoi ani michanai amana amabu sangtrik yenglai wa amata ngangnatana yengaduna adum lai nauvi kumtharei tacho kyam kuirage halakpa makhol ka tahaude ina magai khoi ani liglai hoida chalukige phone tawre lai khuramba kai khibadu amuk hanna khurumnam tawsena inama chalase thengkhrani namisu tasilakadawre matam hendokhini ngasina roibani hayengdagidi haijanonjaba yaroi hairiduni sana jawwa tapna hogulai phika humchilaga naubibu yengduna hairei naubiya noi chatkhano naubina karigino tacho sana jawbuna maram hanganu aina chatkanu hairadi chatluranu ko tacho farak phubirakanu matam leitrabane naubi aigi si farak phubana tine nakhoina tawbada ai nonguta thingdabani yade haiba simadi tokpana phani mabungi khwaisi karino ma tawre khangi karibu khumluni tumina leijai kusum tapna hugulai sana jawbugi mangda changsilaga lepi asawbugi maithonga loinana sana jawbusu suktoga yengi kusumna
ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤꯔꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯅꯕꯅꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯈꯩ ꯀꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯣꯏꯕꯤꯔꯨꯔꯦ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦꯅ ꯉꯥꯡꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯏꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯔꯩ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯁꯅꯨ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯄꯥꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯕ ꯍꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯉꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯊꯛ ꯀꯥꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯁꯤꯕ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯂꯪꯗꯥꯏꯗ ꯐꯔ ꯐꯔ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯟꯗꯣꯛꯏ ꯃꯕꯨꯡꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯨꯁꯨꯝꯁꯨ ꯀꯧꯇꯛꯇꯤ ꯆꯥꯏ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯍꯩ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯧꯕꯨꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯁꯝꯅꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯄꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤꯕ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯑꯋꯨꯟꯄꯣꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯗꯕꯤ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯧ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯅ ꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯤꯔꯛꯑꯦ ꯐꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯝ ꯇꯥꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥ ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯨꯛꯇꯥ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣꯏ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯍꯩ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯦ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯇꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟꯗꯨ ꯂꯋꯥꯏ ꯌꯧꯔꯦ ꯁꯥꯎꯕꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯕꯨ ꯍꯅꯨꯊꯪꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈꯤ ꯊꯨꯝꯍꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯗꯅ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨ ꯀꯛꯊꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯗꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤꯅꯦ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯕꯒꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯧꯈꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯈꯥꯝꯖꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯥꯝꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯈꯥꯏꯕ ꯂꯪꯈꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯃꯆꯤꯟꯁꯨ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯥꯝꯒꯠꯂꯒꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀꯤ ꯈꯨꯐꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯃꯈꯛꯇꯤ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯦꯂꯥꯒꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯛꯄꯅ ꯌꯥꯗꯧꯕ ꯍꯟꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯍꯤ 19-26ꯁꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯎꯪꯈꯥꯏꯔꯒ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨꯒꯤ ꯐꯤꯗꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯄꯤꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯈꯣꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯄꯤꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯀꯗꯔ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯄꯨꯡꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞꯄꯒ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯒꯤꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯕꯨ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯨꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯑꯁ ꯑꯌꯣ ꯑꯝꯇ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯕꯨꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕꯒ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯨꯊꯔꯛꯏꯅꯦ ꯊꯠꯂꯒ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯇꯌꯥꯜꯒ ꯄꯥꯔꯤꯒꯅꯅꯤꯅꯦ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯁ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯝꯃꯦ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯊꯠꯂꯒ ꯄꯣꯞꯄ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯈꯨꯠꯀ ꯍꯟꯕ ꯅꯪꯗꯦ ꯌꯥꯏꯐꯕꯅ ꯀꯞꯉꯥꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯏ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯁ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯐꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ ꯐꯨꯔꯛꯏꯁꯦ ꯕꯣꯏꯅꯥꯎꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯨꯜꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ
Thoinu yam sauna hairei. Adubu matau karamnanu haibanida. Yaifavana Indomcha ichal laklabrana senaba chalubagi halakpa lambidani. Anidu ngasai thengnakiba thodok adu ningsinglai. Boinawa yaifavaga paige isai hauna tharaga gari du thaurai. Boinauna mai ichan haiva nupi machadu lotkraba malida. Natraga lona mayung pan khujalo. Chelubadagi lona phadoknarga leikai khangnadanava kupsin bikaidu torumgadu manchile. Yaifavana Hera adu nupi machadu cheloi. Enthoi gumba thoibi gumba fajabi gumba ni natana. Toromoi ma beragi nupi machani sungtau toroi. Magun fajana khangi. Boinauna mai lanchen waisina pami kain tanarisya angakpani. Yasu yabiroi magi sakta siga. Yaifavana Nangsu adudi hainoi. Mana pamjasanu kaino. Yara oidi aisu khangida. Mi loina khangamni. Ichana lanchen ba sunya yaro. Ai khoina fau yaningoi khange. Mahak masana di kamaya ningadoino. Boinauna Lan thum sana lupa sel thum amatta suwat panate. Karamai yadrino. Masaksu tikattana phajai. Lanchen basya sakthi haibadi sunghai hairoe. Okak phajabani. Film gi hero ni. Ma dona phajaba. Film gi hero amatta sulaite. Yaudi haibabu yai. Adubu isan gi bitadi kari oina ubanu khangdi. Khana paina yengi. Duk yam masak nusiba nupidu lanchen mana hek kaurubaga mamangda hek lepaga thibada loikre. Paini khidoisi. Imai khamen apat pasingaire. Mineral bottle ahangba ma maida zulauna mai thadokpada paithoga sutiga tabdo adu mangai. Yaifavana hainarine nupina pamdaba kaisi pamdabanina aikhoi abokna ka haibdadi tuminaringaida mona namaga hali hairine pamjadaba nupaga leiminadu saru lokra thoga samu loivi oiraga leiraga nupa naha khan loina thoigi sel leiraga. Boinauna Sati he adubu wari vritai thaina se lukrabi hanubigi wari na anambu oidro phungwa wari desu. Yaifavana kije aidi masana yadaba nupiga namdana sunglo loiko nupiga singnaba se apangmo nupani namdana ga ijet mangal lekhalo pungkhai ama leiminarubagi chahi kun natraga punsi chupa kaisum sangda oima sai nupi thidrasu toksani masana yadradi. Boinaudu khangna laurai. Bullet amana hengalaga thachilakpadagi brake khangpha phai helmet upa cheituk paiva nupa ani prap changsilaga gari gi thongdu hangdu khale. Kumtharo noyani anidu yengnaraga kumtharai. Helmet upchinbana masak machu khangdavana wangang busu ifa phajili. Boinauna konano noyani bo khangning bro. Yaifavana oh khangninge. Helmet upa anidu yengnai mak ine aduga helmet tu lauthorei. Tayal ga pari ga oirami. Yaifava boinau khitang ngakchane ngasai makhai kijaba poklambadu fakhre. Yaifavana noeni oida kai mu noeni tawrisina ha aikhoi dina harol taku taranga malure. Boinau chalslo no laude. Tayal ne yaifavagi khudang du tap 5 boinau wi khudang du na pari na tap 5. Boinau na korino na khoini gi mongse ha parina nasana khangna nakhoi nong dairiam bagi lokthok ke posak tu piro kari pono aisa khangdre na khoi ne taya aikhoi na kemtu lokde wathi wariam matamahan ganu aikhoi thabak tawgadaba yamle nakhoi dauna thabak leitaba mina teko chatho aswaida khangsin nadrav natro narol chumnawa dude tayal ne hekta thok kausili aduga paire iba cheitup anidu thangatlaga yengi amuksu makhoi yengne mangak inaraga makhoi anina yaifava amadi boinau mathunduda pop kanthai faibom khubom dasu kanthatle. Boinauna ayo ma sire ima ayo ai haige. Yaifavana boinau nang haidokno ai si tare thunji pope pari han jantrado henthoi gi mama thuinuna laukrabane. Tayalna karige ha nong daire mugi masada kari tawni hai atai di khangde. Chaituptuna boinau gi khadang thami. Boinau du matin kut yotsile. Tayalna nakhoi ani hathukani he yam honu makhatana ani du pantharamdana chatke. Boinauna makhoi da phurakpagi wari tavta lanchenwa sauna fu hakolaga manakta leiramba pot ama hongpang na kaukhai ke. Aduk yam pangtwa nakhoi ani nathibong apta charuno asukuina sagalakwa angkacharakwa poram thabuk thoram apumba khudak takai hanwa. Thoinuna
ꯃꯗꯨꯏ ꯀꯨꯆꯨ ꯃꯝꯕ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯁꯛꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯅꯦ, ꯀꯨꯆꯨꯅ ꯊꯤꯕꯅꯦ, ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯏꯗꯨꯒ꯫ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯊꯤꯔꯁꯨ ꯃꯗꯨꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯤ, ꯄꯛꯁꯨ ꯄꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯂꯥꯡꯈꯠꯂꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ, ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯌꯥꯈꯥꯗ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯃꯁꯦꯜꯅꯤ꯫ ꯐꯩ, ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯍꯨ ꯄꯨꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯔꯨꯅ ꯌꯨꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤन ꯀꯣꯛꯊꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯅꯕ, ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯪꯊꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯆꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯡꯕ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯨꯏ ꯃꯃꯩ ꯑꯀꯣꯟꯕꯗꯨ ꯋꯥꯆꯦꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯞꯂꯕꯁꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯎ ꯌꯥꯗꯦ, ꯊꯥꯎꯊꯤ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯎ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯌꯣꯡ ꯃꯃꯩꯗꯨ ꯎꯁꯥꯗ ꯌꯥꯟꯊꯒꯅꯨ, ꯈꯛ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯃꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯥꯟꯅꯒꯅꯨ, ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯌꯥꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯅꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤꯗꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯨꯛꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅꯤꯅ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯦꯔꯦꯁꯇ ꯍꯛꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯅ ꯂꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯨꯠꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯥꯍꯨꯟ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯐꯠ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯤꯟꯗꯨ ꯀꯨꯠ ꯀꯨꯠ ꯌꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯕ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯣꯠꯆꯩ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯡꯁꯤꯟꯗꯧꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯥꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯈꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ꯫ ꯈꯥꯕꯅ, ꯑꯦ! ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯦ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯉꯩ ꯏꯕꯥꯏ! ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯕ ꯑꯅꯤꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯟꯅ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯕꯅ, ꯍꯩ! ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯕꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯠ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤ ꯇꯦꯔꯦꯁ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ꯫ ꯈꯥꯕꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯉꯛ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯆꯦꯞꯊꯔꯛꯑꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯏ, ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥ ꯑꯉꯧꯕꯗꯨꯒ ꯍꯩꯔꯞ ꯎꯏ꯫ ꯈꯥꯕ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯁꯤꯛꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯒꯦ ꯇꯧꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤꯉꯩ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯨꯏ ꯈꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯆꯕꯨꯟ ꯆꯕꯨꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯍꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯦꯔꯦꯁ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯕ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯊꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯟꯊꯕꯤ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯒꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯃ ꯆꯩꯁꯨ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯕ ꯃꯤꯠ ꯆꯐꯨꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯉꯣꯏꯒꯨꯝ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ, ꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ, ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯧꯒꯩ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯥꯕꯅ, ꯑꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕ! ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨ, ꯅꯁꯨꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯄꯂꯦꯝ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯃꯥ! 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 ꯃꯃꯥ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯉꯝꯖꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯀꯣꯛꯆꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯥꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯅ ꯊꯋꯥꯏꯇꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯦꯔꯦꯁꯇꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯧꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯀꯤꯃꯟꯗꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ! ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯐꯨꯛ ꯐꯨꯛ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯩ꯫ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯍꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ꯫
ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯃꯟ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ ꯑꯩ ꯀꯤꯌꯦ ꯃꯃꯟ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯌꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯞꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯀꯤꯗꯅꯕ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯕꯤꯔꯛꯏ ꯏꯍꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯖꯗꯦꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏꯁꯦ ꯁꯦ ꯃꯃꯟꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯌꯥꯕꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯃꯟ ꯊꯤꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯖꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯥꯎꯕꯤ ꯅꯅꯝꯃꯒ ꯅꯪꯒ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯟꯅꯧ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯂꯒ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯊꯩ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯖꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯃꯁꯨ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯏꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯈꯥꯡꯎꯊꯛꯇ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯔꯗ꯭ꯔ ꯈꯟꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯖꯔꯛꯏ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯀꯤꯕ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯐꯔꯛꯑꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯝꯍꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯈꯥꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯁꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯇꯨꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯁꯠ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯀꯨꯁꯨꯝꯁꯨ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯛꯂꯛꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯅꯝꯃ ꯇꯨ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯣꯏ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯏ ꯀꯨꯁꯨꯝ ꯄꯟꯊꯗꯦ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯦꯟꯈꯠꯆꯩ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤ ꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨꯁꯨꯝꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯐꯝꯊꯖꯩ ꯅꯥꯎꯕꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12ꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯕ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯛ ꯀꯌꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯁꯤꯊ ꯁꯤꯊ ꯀꯞꯄꯤ ꯍꯅꯨ ꯍꯅꯥ ꯅꯥꯍꯦꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯏꯍꯤꯡ ꯂꯥꯏꯍꯤꯡ ꯇꯩꯔꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯛꯅꯤ ꯅꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯂꯩꯀꯨꯠ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯐꯨꯠ ꯐꯨꯠ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯣꯔꯦꯟ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯤꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯥꯛꯅ ꯐꯥꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯗꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ ꯌꯦꯡꯍꯩ ꯎꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯎꯁꯥ ꯎꯔꯦꯡꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯀꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯣꯡ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯐꯥꯟꯗꯦ ꯃꯦꯟꯃꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯆꯨꯝꯅ ꯎꯁꯥꯗ ꯇꯨꯝꯄꯛ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯣꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯎꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯎꯈꯣꯡ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯁꯨ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯤꯡꯖꯥ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯥꯆꯨꯡꯕꯤꯗꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟꯕ ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡ ꯏꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ
ꯅꯪꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯝꯁꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯒꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯁꯩꯗꯨꯝ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇ ꯉꯪꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯛꯀꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯨ ꯍꯨꯔꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯛꯇꯣꯛꯀꯦꯁꯦ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯔꯥ ꯂꯩꯕꯅꯤꯗ ꯍꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯧꯕ ꯀꯣꯔꯧꯅꯣꯡꯗꯒꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯍꯥꯠꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯅꯤ ꯍꯥꯠꯂꯁꯨꯅꯦ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯀꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯁꯤ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯌꯣ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯍꯤ 9 ꯁꯨꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯇꯝꯌꯥꯗ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛꯇ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯇꯨꯝꯍꯥꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯀꯥꯏꯅꯒꯗꯤ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯦ ꯌꯦꯡꯍꯩꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯊ ꯁꯤꯊ ꯅꯥꯍꯦ ꯅꯥꯍꯦ ꯀꯞꯂꯤ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯄꯨꯡꯃꯝꯁꯨ ꯃꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯄꯣꯛꯅꯩ ꯍꯩꯅꯗꯕꯁꯨ ꯄꯣꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯄꯣꯛꯆꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠ ꯀꯛꯂꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯅ ꯂꯩ ꯆꯍꯤ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯆꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯣꯏ ꯀꯩ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯂꯨꯄꯥꯜ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯜꯂꯝꯕꯗꯤ ꯐꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯤ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯈꯥꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯀꯥꯞ ꯂꯤꯀꯥꯞꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯂꯤ ꯀꯝꯗꯧꯏ ꯅꯪꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯔꯝꯕꯗꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯎꯀꯣ ꯂꯝꯗꯝ ꯇꯥꯝꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯠꯊꯦꯛꯀ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯁꯥꯕꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯕꯤꯀꯥꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯥꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯃꯗ ꯐꯠ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯝꯂꯥꯡ ꯏꯐꯥꯐꯥ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯈꯦꯡ ꯇꯥꯅ ꯃꯌꯥ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯁꯥꯕꯨꯛ ꯉꯥꯕꯨꯛ ꯑꯃꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝ ꯉꯪꯅꯤ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯐꯤꯖꯪ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯆꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯄꯤꯔꯨꯆꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯗꯦ ꯆꯤꯠ ꯆꯤꯠ ꯎꯔꯛ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯁꯨ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯨꯝꯗꯠꯂꯝꯂꯒ ꯊꯅꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯊꯦꯛꯀꯠꯆꯔꯤꯕ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯇꯌꯥꯜ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯟꯊꯣꯏ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯆꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯅꯩ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯊꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯅꯦ ꯐꯨꯋꯥꯎꯅꯕ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯈꯩ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯀꯦꯔꯁꯨ ꯊꯤ ꯀꯦꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯊꯤ ꯏ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯀꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯀꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ
ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯊꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯉꯝꯒꯦꯔꯥ ꯉꯝꯃꯣꯏꯔꯥ ꯄꯨꯔ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯛꯏꯕ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯣ ꯍꯥ? ꯀꯥꯇꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯀꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯅꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯕꯅꯦ ꯃꯗꯨꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯈꯩ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯇꯌꯥꯜꯒꯗꯨ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯇꯥꯞ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯅꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯅꯕ ꯏꯟꯖꯤꯟ ꯉꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯔꯤ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯔꯨꯛꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯆꯟꯊꯣꯏꯅ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯒ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯕꯤꯕ ꯎꯗꯦ꯫ ꯐꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯃꯤꯔꯥ ꯔꯤꯜꯁ ꯇꯧꯔꯤꯔꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯅ ꯈꯥꯅ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯆꯤꯟꯁꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯄꯩꯊꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯈꯔꯒ ꯍꯤꯡ ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯥꯎꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯀꯝꯇ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ? ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ꯫ ꯆꯟꯊꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ? ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯕꯦꯛꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯍꯣ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯨꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯔꯐ꯭ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯝꯒ ꯅꯝꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯗꯌꯥꯜꯗꯤ ꯆꯣꯡꯕꯨ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯣ ꯍꯥ? ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯣꯞꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯣꯞꯇꯣꯏꯕ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯏꯁꯦ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯍꯥꯏꯃꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯩꯕꯤꯗ ꯆꯤꯟꯁꯦ ꯊꯤꯗꯔꯛꯀꯅꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯅ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯐꯥꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯗꯌꯥꯜ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯆꯟꯊꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯗꯨꯗꯩ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤꯅꯦ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯁ꯭ꯇꯦꯞꯇ ꯀꯤꯛ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯣꯡꯉꯛꯏꯕ ꯈꯣꯡꯎꯞꯁꯦ ꯌꯦꯡꯖꯧ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯅꯔꯁ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯔꯤꯟꯁ ꯄꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯝꯃꯤꯗꯣ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯍꯪꯉꯣ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯪꯕꯒ ꯈꯨꯝꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯏꯆꯟ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩ? ꯆꯟꯊꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯕ? ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯗꯌꯥꯜꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯆꯤ ꯁꯨꯛꯂꯦꯡ ꯂꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯇꯩꯗꯨꯁꯨ ꯗꯌꯥꯜꯕꯨ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯗꯌꯥꯜꯗꯨ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯎꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯆꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯔꯣ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯈꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯄꯥꯔꯤ ꯍꯣꯏꯗꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯛꯅ ꯏꯟꯅꯩ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯆꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯗꯌꯥꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯆꯟꯊꯣꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯁꯤꯕ ꯁꯪꯕ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯪꯗꯥꯏꯗ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯄꯥꯡꯉꯨ꯫ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯪꯕꯤꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯁꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯀꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯆꯟ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒꯦ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯣ꯫ ꯈꯨꯔꯨ ꯀꯨꯟꯊꯔꯒ ꯆꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯆꯟꯊꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯍꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯗꯌꯥꯜ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯆꯟꯊꯣꯏꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯗꯌꯥꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯥ? ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ
ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯤꯅꯝꯂꯦ ꯃꯤꯅꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯁꯥꯎꯅꯕ ꯐꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯔꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯤꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯏꯆꯟꯕꯨꯁꯨ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯐꯖꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯇꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯊꯝꯕꯨ ꯊꯝꯈꯣ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯨꯁꯨꯝꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯆꯟꯊꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯀꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯏꯆꯟ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯇꯤ ꯃꯊꯥꯅ ꯃꯝꯂꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯅꯩ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯅ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯉꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯍꯩꯕ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏ ꯇꯌꯥꯜ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯔꯩ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯊꯧꯒꯜ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯧꯖꯥꯜꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯔꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗꯗꯤ ꯅꯤꯖꯔꯛꯑꯔꯣꯏ ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯝꯂꯒ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯈꯥꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯗꯤ ꯀꯂꯛꯄꯦꯅ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤ ꯄꯔꯩ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯥꯠꯆꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯔꯪ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯌꯥꯜ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯨꯕꯨ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯃꯤ ꯋꯥꯠꯇꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡ 2-3ꯗꯤ ꯃꯤ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯅꯛꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯃꯤ 5 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ 3ꯅꯤ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯑꯣꯇꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯁꯨ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯂꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯊꯦꯠꯂꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯅꯛꯄ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯩ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯂꯩ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯌꯤꯡꯕꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯨ ꯍꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯋꯥꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯇꯌꯥꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯊꯅꯝꯂꯒꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯤꯡ ꯄꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯥꯎ ꯑꯁ ꯀꯣꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯤ ꯇꯌꯥꯜꯁꯨ ꯇꯍꯥ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯈꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯛꯁ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯜꯂꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯑꯅꯛꯄ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯔꯝꯕꯗ ꯆꯪꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯂꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯆꯪꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯏꯅꯥꯞ ꯅꯥꯞꯄꯦ ꯌꯨꯝ ꯋꯥꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯌꯥꯜꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯍꯅꯨꯕ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ
ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯇꯦꯛꯅꯣꯂꯣꯖꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯕꯨꯠ ꯍꯣꯠ ꯂꯥꯏꯍꯣ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯪꯉꯦꯗꯀꯣ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯄꯛꯆꯔꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯗꯤꯕꯣ ꯅꯌꯥꯡ ꯈꯨꯀꯪꯗꯨꯒ ꯁꯨꯔꯨꯞ ꯋꯥꯏꯔꯨꯞ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯛ ꯌꯦꯠꯀ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯈꯨꯗꯩꯒ ꯁꯦꯠꯇꯅ ꯐꯖꯔꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯁꯛꯇꯥꯃꯛꯅ ꯃꯊꯨꯟ ꯏꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯈꯩ ꯄꯣꯈꯥꯏꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯇꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯣꯔ ꯀꯥꯞꯄ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯪꯉꯕꯅꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯣ ꯆꯥꯏꯌꯦ ꯀꯥꯞꯄꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯪꯅꯤꯡꯗꯅ ꯀꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯗꯕꯩꯅꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯝꯃꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯕ ꯀꯩ ꯊꯨꯌꯦꯅ ꯉꯥꯡꯖ ꯁꯥꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯉꯥꯡꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯆꯍꯤ 50-60 ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏꯃ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏꯖꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯉꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯐꯝꯃꯨ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯏꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯛꯆꯒꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯈꯥꯇꯣꯟꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯆꯪꯈꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯏꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗꯒ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯥ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯣ ꯗꯌꯥꯜꯅ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯥꯗ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯧ ꯃꯥꯅꯦ ꯏꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯔꯣ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯊꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯄꯥꯛꯅ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯤꯡꯅꯔꯕꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣꯅꯦ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯏꯅꯩ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯊꯈꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯗꯌꯥꯜꯗꯨ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯅꯦ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯤꯇ ꯈꯪꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯨꯛꯇꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯗꯌꯥꯜ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯔꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯍꯪꯉꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯆꯣꯡ ꯄꯥꯡ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ ꯍꯝꯆꯦꯠ ꯍꯝꯕꯣꯏꯅꯔꯕ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯆꯦꯅ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯝꯖꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯈꯨꯔꯥꯒ ꯏꯅꯦꯒꯅ ꯑꯈꯪꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯖꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕꯒꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦꯍꯦ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯤꯔꯣꯏ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ
ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯍꯤ 7-9ꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯠꯇꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯥꯟꯅꯗꯦ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅ ꯀꯤꯅꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ 9 ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯥꯡꯍꯨꯊꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯀꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯅꯧ ꯅꯧꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯤꯔꯛꯏ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯄꯨꯡ 12 ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯇꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯕꯒꯨꯝ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯀꯞꯈꯠꯅꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯦꯝꯅꯕꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯃꯩꯁꯨ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯟꯒꯠꯅꯔꯛꯏ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯗꯝꯕꯨ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯂꯦꯞꯂꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯤꯔꯨꯝꯕ ꯇꯧꯏꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯩ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒ ꯆꯠꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯈꯣꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯛꯀꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯁꯣꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯂꯩꯔꯛꯁꯦ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯣ ꯄꯗ꯭ꯔꯠ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞ ꯑꯣꯏ ꯆꯞꯄꯜ ꯑꯣꯏ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯁꯠ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯅꯤꯜꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯕ ꯂꯩꯔꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯛꯄꯜꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯨꯞ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯤꯅꯤꯠ 15ꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯛꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯑꯍꯤꯡꯗꯕꯨ ꯌꯨꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯔꯣꯏꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯈꯟꯕꯗꯅꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯆꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯐꯠꯇꯦꯗ ꯌꯨꯊꯛꯄ ꯌꯨꯊꯣꯡꯕ ꯁꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯀ꯭ꯂꯥꯞꯇꯨ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯖꯗꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯇꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯌꯥ ꯀꯦꯀꯨ ꯐꯣꯡꯖꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨ ꯐꯤ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯈꯥꯡꯖꯩ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯤꯗꯅꯕ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯂꯒ ꯈꯤ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯒꯤꯠ ꯅꯝꯂꯛꯏ ꯐꯛꯇꯣꯔꯛꯀꯗꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯍꯟꯗꯦ ꯇꯥ ꯈꯣꯃꯩ ꯏꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯋꯥꯏ ꯁꯝꯗꯨ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯏ ꯀꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯔꯣꯏ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯇꯥ ꯈꯣꯃꯩ ꯀꯦꯀꯨ ꯂꯣꯠꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ
Keko ya asi hairaga yumgi akoibagi faklangdu khoro khoro kholaga kochen chenba amu haurai khongji makholsu jing jing tari nupa aduna laini thoi paibungo nasu singbu chena konsinbiu khuna sibu konbiriba ibudo evento lekai sibu ngakpi senbiu kari matauno lei heidre ngayhak lermlaba matungda taramliba makhol pumba amata takidre akitu jungba poklamba sing adusu khara hanthare adubu makhoigi huije kidu hauna hauna khongba horai kanagumba amana phabi punbifa phobi cheibibagi matawni nupa duna nupi ai amukti yongkhige jeki se nang leramo nupi duna thopi khino haujita oikhriba mawng matawdu lepkhibala sungaire nupa duna adugidi kaisu toroida jeki se nuaite imungda pusinbirasu pusinbirake kodai makhetu piro laten thongmai amata leigi khanbase hekta kawe electric bulb fanam thalasu mai ahingba amadi laining thogi khobam sida thalaga thamgadabani chawkhatpada amuk toiba aisu mangai wakhal khaktamak khali thabak oina songpang pang thokte murum solaga thorei mamang thong adu hek hangdokpaga khangprek khangi sumang koivaduda angang musin muwa mayam ama makut samnaraga pidring jonglivadu urei jurita fam adudana jikidu hauna angang sing adubu yenglaga kaptuna lerami nupa aduna thong hek hangdorakpaga pidring jongiwa angang sing adu sangtrik mamet ilaulaw makai langtrik langna onsilei nupa aduna sibutare makhutusu thakthakni makhunni asu nikna pairiba maikhetu maru ama lauthoga khetnaba honai kimanbana maiho haiwa yaramde angang sing adu nupa adugi manak tamna chongsilakadabagi mong tawwa horaklabani nupa adusu angamba thongna phuthoglaga maikhetu sat kheli hek khetpa yarpaga mitmangdu uramliwa mayam adu khudak aduda mangkirami sora chawwa sangba ma khondoklaga laivaktu nanthokche jakia hui adusu kimanbagi rakhangde mahak puloiriwa mapu aduna kaurakpaga imung tamna chensinki nupa aduna thonglon singe tawuga amuksu thongalda muksin muwa wangtrik wangwa nupara nupira khangdawa lairami-rasu khangdaba ama khudombi singduna yengpogum tawrei oima sibutare ngasi thongdu khanglon sili asumna wari lirakpaga nupa aduna ibungo amai bilik laina toromgani haibagi chap chawa khudam changdamdi hauzik fawa kana amatana phangdre ninphung ngangnaba khakni khudam changdambu hek phanglaba mahak soidana mathwai tharakadawbani nupiduna nakhoina mahakki maramda thejilabadi panthaganu khudakta khangnaba hono mi phattabagi hidak leitabani ngarang khakta nate laikai asida asumna tawriba nongthi nongongpa numittane naitom tana chatpa sungya yade wari oina pau tamnarakpa thodok kharasu libirei chei kharagi mamangni chei 30 muk surava nupa ama otodagi kumtharei bek amana chotanava haina khalaga nonglak aduda chenchat chali nongnena matang mi cha cha de pungchot hek chole nonglak asidabu kadaidagi ahalno chalibasibo masa masu singadubu lowbo amta lakpidra male loidasu cholene chotanabu kupsiliba fi asisu pungul lupene ahal adugi manak yaubuga asumna hangje indo kodai chatpirubuno loinasu cholene khawasi ai paibirake yarani ai sum pairage ha ichanupa nangdi kadai chalubano indo thabo amagi chechang khara watpa adugi khara yengthok yengching tawbuda thengdokre hanuvi aduna firukumivadu nongchubagini khana karisu khanjilude ahalni yachanglakpa asida matom to hundo amba nungaitraduna chatminai tamna nongsu mumu kana khai asumna nongkhalakpada makoi ani chatminaridu hanuvi adugi mamidi ude matom batai nupa adu lakak tawi kaidori nupa macha warabo wade wakhalna oiramgani khanjaraga chatminai jingnavadi adum pokli amu nongkhalakpadasu hanuvi adugi mami tade nupa adu humang anapi kangli nongcholavasu tungmang kana chali yengba horei mi yengna hanubi adugi fibamsu lona yengi nonglakta chaliwa mi amanavu
ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯦꯠꯄꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯤꯛ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯞꯈꯠꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯃꯪ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯒꯅꯤ ꯈꯪꯖꯩ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯧꯅꯤꯖꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯀꯥ ꯇꯣꯡꯉꯛꯀꯦ ꯀꯀꯥ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯅꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯀꯀꯥꯁꯦ ꯈꯨꯟ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗꯅꯤ ꯇꯣꯡꯉꯛꯑꯒꯦ ꯏꯟꯗꯣꯜ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯧꯔꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯧꯍꯜꯂꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦꯀꯧ ꯁꯦꯀꯧ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯍꯧꯏ ꯃꯪ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯝꯇ ꯈꯥꯝꯃꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯥꯝꯍꯜꯂꯦ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯄꯨꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯏ ꯇꯥꯗ ꯇꯥꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯅꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯆꯣꯠꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯣꯠꯁꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯅꯅꯥꯎꯁꯦ ꯂꯩꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯁꯣꯂꯔ ꯂꯥꯏꯠ ꯂꯥꯞꯇꯛ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯊꯥꯟꯕꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯔꯣ ꯌꯦꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯁ ꯇꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨꯋꯥ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯁꯦꯀꯧ ꯁꯦꯀꯧ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯑꯁꯤꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯖꯕꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯤꯔ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯒꯤ ꯂꯤꯊꯣꯛ ꯂꯤꯁꯤꯟ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯂꯤꯠꯂꯤ ꯃꯩ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯆꯥꯛꯄꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡ ꯈꯥꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯈꯝꯕ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯏꯪꯕꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯀꯤꯂꯣꯃꯤꯇꯔ 9 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯂꯥꯞꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯅꯤ